me moli bota, kei na soli ni roka ka ki koya. Me kalokalo e vola siga, serau ni cilo. Me uciwai ni drodro na vanua dravusi, vakacegu na yaloda ni sarava ka raica. Jiova Elohim sa cecere dina. O Jiova. Jiova Elohim sa cecere dina. O Jiova. Jiova Elohim sa cecere dina. Jisu na iVakabula duabau, sa levu tu na cakava vei au. Au rere tiko sa yalowai, Turaga Jisu, ni voleka, ni voleka mai. Jisu na iVakabula duabau, sa levu tu na cakava vei au. Au rere tiko sa yalowai, Turaga Jisu, ni voleka, ni voleka mai. Sa ka dodonu, sa ka dodonu me sa taqaya, ni vuka voli na qasa ni ca. Sa i kemuni na noqu sasabai, Turaga Jisu, ni voleka, ni voleka mai. Sa ka dodonu, sa ka dodonu me sa taqaya, ni vuka voli na qasa ni ca. Sa i kemuni na noqu sasabai, Turaga Jisu, ni voleka, ni voleka mai. Ni mai voleka, ni mai voleka, au qai yalode, ke ko ni ya, ni meu rawiti cei, se ko ni tale me sa noqu mai. Turaga Jisu, ni voleka, ni voleka mai. Noqu malumu, noqu malumu, au sa qai kila, ni tauri au, deu bale vakaca, sa noqu kerekere tu edai. Turaga Jisu, ni voleka, ni voleka mai. Noqu malumu, noqu malumu, au sa qai kila, ni tauri au, deu bale vakaca, sa noqu kerekere tu edai. Turaga Jisu, ni voleka, ni voleka mai. Jisu na iVakabula duabau, sa levu tu na cakava vei au. Au rere tiko sa yalowai, Turaga Jisu, ni voleka, ni voleka mai. Sa ka dodonu me sa taqaya, ni vuka voli na qasa ni ca. Sa i kemuni na noqu sasabai, Turaga Jisu, ni voleka, ni voleka. Sureti tiko na vanitadra ke vakavinavinaka tiko na Turaga na siga nikua. Marautaki na koto na Turaga na yalololoma. Marautaki na koto na Kalou na yalodina. Marautaki na Tui na draki vakalomalagi. Tau ni vunahalo. Katakata vina Tui ni higa. Draki vina ni qaravi Kalou na kena koto vina nikua. Io. Vakavinavinakataki na Tui na Turaga, e tadra mai na bus stand, tadra koto na were laca. Tui na higa nikua me mai lavesi koto hila na yaca. Na yaca e rewa sara koto coko na higa vina nikua. Jisu. Turaga Jisu ni voleka, ni voleka mai. Turaga Jisu ni voleka, ni voleka mai. Haleluya. Hila letu vakahoho levu vua na Turaga na higa nikua. Vakahoho levu vua na Turaga. E koya na iVola Tabu na Maciu na kewa e 1 tikina e 23. E koya na iVola Tabu. Ena buke se hila na vulau. Ena vakasucunia hila na kwahewa. Ena vakayacani o Imanueli, na kai balebale, na Kalou e noqi kitatou na higa vina nikua. E koya na iVola Tabu na Vakatakila na kewa e 1 tikina e 16. E koya o Joni qino ga na yanuyanu na Potemio. Ena vuku ga ni voha ni Kalou. Qai na itukutuku vina o Jisu Karisito ena qai na qota vina nikua. Maci vacola, maci veikidavaki tale koto wa. Lemutu tau ni vunahalo na higa vina nikua. Lemutu hogohogo lotu, tacimutou vayalo. Na hogohogo lotu na Wesele vavaui na higa vina nikua. Maci vacola veikidavaki. E yaco o Jisu na higa vina nikua. I la bale mai ulu ni yataga. I la mai qwali. I la mai bebe ni cawa. Maci qulu mai na qai na qota vina nikua. Maci vacola. Maci veikidavaki. E huka hila tale na yaca. E koya na iVola Tabu na Cakacaka na kewa e 4 tikina e 12. E hila ga na yaca. E holi mai lomalagi. I vuravura vo kitatou na yacola me tu cola ke. O na yaco o Jisu ena higa vina nikua. I tadra na higa nikua. I la mai veivoli. I la boto va he mo la mai hota qai hila. He lako tu mai wawa koto mo la bale havara. He mo laca ki huva. Maci qulu mai na gauna vina o. Maci vacola veikidavaki tale koto wa. E yaca qoqo o Jisu ena qai na qota vina nikua. Tiki leseni koya ni iVola Tabu. O Jisu a taubale e taga ni ruai. E veihautaki kina na wai me waini. E tu cake na wamalai, e rogo na juju. E tola na matacewa. O ni na yaca maci kidavaki siko ke ena qai na qota vina nikua. Veilulu hara ko tadra mai he qai koya vua. Qai kidavaki siko. E yaco o Jisu na higa vina nikua. Na vanaga i tu ke, qai na sureti ketatou, hi tadra, hi tu cake. Cabori ga rai na letu oqo vua na letu Kalou. Ena qai na qota vina nikua. Jiova na lewe macu Kalou, maci vakavinavinakataki niko na qota nikua. Lavesimu yaca, dokaimu yaca o Jisu. Na yaca i rewa sena koya taucoko. E koya ni iVola Tabu na lewe macu Kalou. O iko bulia, o iko i lewaia, i taukei ni semuni na koya taucoko. Turaga vinaka vakalevu na higa vina o. Turaga vinaka vakalevu na draki. Turaga vinaka vakalevu lewe macu Kalou ni vakataraia. Me katakata vina tu na higa. Ena qai na qota vina nikua, i vunahalo, higa toka. Me bale sega, me macu lami lavesea koto mu yaca. Na yaca na hota veihila na cola, e tadra e vakarorogo. E tavutu e tao. E tagi na lewe macu Kalou veidruhayaki, maci vakavinavinaka. Na yaca o e rosa vina o na droga na voha na higa vina nikua. Turaga vinaka vakalevu na lewe macu Kalou. Maci vakavinavinakataki na lewe macu Kalou ni o cuva na cuhila na gauna. Me kodaki au na kei rairai. E tamu kodaki na macawa osi. E tamu kodaki na vula osi. Io na higa nikua maci vakavinavinaka nikua na levu voha. O iko i rewa sena koya taucoko. O iko i tara na koya taucoko. Me bale sena ca. Me hila na yalo. Me lehu vua ko na higa vina nikua. Turaga vinaka vakalevu na kei lumu. Vinaka vakalevu na kei quaqua. Vinaka vakalevu na kei kei na lewe macu Kalou. Maci vakavinavinaka. I vakarautaki na tu na higa nikua. Me na cola kei hila na koi na droga. Me na cola kei hila na koi na voha. Me na cola kei hila na taba kwahewa na hura vou na vulau. Maci vakavinavinaka. O na ledra hoqo. Na taba kwahewa toka i koto. Na youth ena higa vina nikua. Na Youth for Christ. Vinaka vakalevu na lewe macu Kalou muli mai na dodo. Hila na youth e cucu mai na hea ni sitoa. E hila lewe macu Kalou hota qai tu na dredre hila na vulau. Vinaka vakalevu lomalagi. Ina toso na lewe ni tau ni vunahalo. E valu ri qai vilama. E valu ri volivolitaki tu na ledru basa. I kila sa tu ga na koi nomu i were. Na lewe macu Kalou ni veihotavi. Na tadratadra ni basa. Na tai valu ri laha ma bogi na lewe macu Kalou. Ia maci vakavinavinaka. Na here. Na cuku ni yalo. Vohivi na lemu e cola. Na varovita nikua na voha ni Kalou. Ena hotavi kei hila na vulau, hila na hura vou. Ena higa vina nikua. Turaga cabori vua ko na hoqoni. Turaga ni lumusia na lewe macu hoqoni. Vasikivu ni loyaloga. Turaga Jisu, na gocagoca ni hoqoni. Ni vakacavuneva keimatou me na huka na hoqoni na iga nikua. Me hila na hotavi, me na hila na vacolai, me na hila hereki na lema oti Kalou, me na tolo na matacewa, me na rogo na juju, me na ju donu vakaika na cola vakalairoro, na cola ni qaravi iko. Na vakalevu na gocagoca na lema oti Kalou, na ni livaliva. Na vakalevu na drodro koto ni livaliva na lema oti Kalou. Ena huka le na vakatatao na vakalasilasi. O iko na yalo burai, iko na yalo ni voha, iko na yalo ni juci. Yalo na mata vakatatao na higa vinaka nikua. Mati kere vei na lema oti Kalou na lemu buka waqa me na vakacecei na vakawaicalataki na kainaki. E vakalori juju era baci voha. E vakalori juju era baci juci. Io na lema oti Kalou na tamu kode vei keimatou me mati jutaki na koto ga me yaco mati vabosia. Rosa vina. Ovisi, ena cola kei Ovisi, ena cola kei Nadroga na voha. Ena cola kei na taba ko hewa, na lema oti vanua. Ena higa vinaka nikua na lema oti mahu ni vavinavina. Lavesi, dokai, voha vinataki mo yaca. Ia mo yaca ga o Jisu na lema oti Turaga. Yaco me lema oti vacola, e tahila ga. Emeni, emeni, emeni. Vakabohomataki na Turaga, vakasausautaka na Turaga. Ena mataka ni siga vinaka nikua lulu ga va COVID-19. Ko dure samu, qai tukuna vei koya. O iko irairai vina vuau. Ena yavi vinaka nikua. Mati gulu matale na gauna nikua, mati vacola vei kidavaki tale koto ga. Na letu tau na vuna halu. O iko tadra koto na lemu tadratadra ni basa. O iko lamolami vivoli. He lamamo waraki sa na gauna ni vahiga levu. Ia ti vavinavinataki na Turaga. E varotaki na nei tuvatuva o. Me waraki siko bale sega na ca. Na Kalou e kila sara koya na lemu taga. Na Kalou e kila sara koya na lemu vakahama. Na Kalou e kila sara koya i hota qai koto mi were. E takoho koto lomalagi. Letu tau na vuna halu. Me bale siko. Me bale siko tatou. Ena higa vinaka nikua. Vakahohotaki na hara na Turaga na higa vinaka nikua. Iko na sureti hura koto na matahera na higa vinaka nikua. Hela koto na hera ni vavinavina. Na vana qai tadra ke. Kere vei keitou hogohogo lotu. Ju cake ga re. Ju lave se yaco Jisu. Na yaca ko ni Vola Tabu hi bere vahile ni vuvi hau. Ena qena gata vinaka nikua. Ia harahara mana vola mata, mati vacola vei kidavaki kotoa. Na vanua ni varorogo ke. Mati vacola kotoa. I vuna halu tauni. Ena qena gata vinaka nikua. Yaco Jisu Karisito. O cei tale mai. Vavinavina kina Turaga. Ko cei tale na noqu Kalou, Jisu ga na tu. Mai, o cei tale. Io, cei tale. Ko cei tale na noqu Kalou. Mai, io, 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 ko Jisu ya, o cei tale, o cei tale. Mai. Noqu Kalou. Ko cei tale na noqu Kalou, Jisu ga na tu. Ko cei tale na noqu Kalou. Ko cei tale na noqu Kalou. Ko cei tale na noqu Kalou. Mai. Io, cei tale. Cei tale na noqu Kalou. Ko cei tale na noqu Kalou. Marautaki na koto na Turaga. Ko cei tale. Ko cei kei koto mana lori, koto mana basi. Cei mini tauni, rogo koto i tola vei hilai le vahona. Na rorogo na mata nikua. Vesureti. Kola ga vata matau hila mai mamana ya ua. Kena kena kota vina nikua. Noqu Kalou Jisu ga na tu. Noqu vinaka, noqu vinaka. Io. Lemu vinaka noqu Jisu. Mai. Noqu vinaka. Kota ke kila sana kaka ni hera tera tu basto. Noqu vinaka. Mavinavina tina tu ngare na tu ngare. Io. Mai. Aleluya na tu. Mai. Lemu vinaka noqu Jisu. Mai. Noqu vinaka sa Jisu. Noqu vinaka sa Jisu na noqu Tui na. Vahila tale, lequ vina e noqu Jisu. Lequ vina, lequ vina. Sa Jisu. Noqu vinaka sa Jisu. Noqu vinaka sa Jisu na noqu Tui na. Io sa dina. Lequ vina, lequ vina. Noqu vinaka sa Jisu. Mai. Lequ vina vuna hau le noqu Jisu. Mai. Vavinavinataki na Turaga. Kena osiosi. Mai lequ vina, lequ vina. Lequ vina. Lequ vina. Mai. Mai, lequ vina. Lequ vina. Sa Jisu. Mai. Lequ vina. Sa Jisu na nona Tui na. Sa dina. Mai vuna halu, lequ vina noqu Jisu. Mai. Tabu nona levu lovolovo. Tabu nona levu silini. E nona levu vina vo Jisu. Sa Jisu na nona Tui. Kena osiosi, lequ vina, lequ vina. Lequ vina. Mai. Au tu ga ma vaheva na Turaga. Mai au tu ga ma vaheva na Turaga. Sa Jisu. Lequ vina. Sa Jisu na nona Tui na. Mai. Lequ vina noqu Jisu. sa i Jisu. Io, sa dina. Levu vinaka sa i Jisu. Jisu. Levu vinaka sa i Jisu na noda Tui lotu. Haleluya, levu vakahoho, levu vua na Turaga. I bera ni qoli mai na limi tadratadra. Veilulu ko tadra mai haqai koya vua. Na le taru vina. E novo o Jisu na higa vina nikua. Vakahohotaki na yara na Turaga. Matai koto ni wehi. Vaketatou na wehi vavisi. Na Nadroga Region Zone. Ena qena qota vina nikua. Vakahohotaki na yara na Turaga. Kidavaki sa koto na ledru. Cola na taba ko hawa i Nadroga Region. Hila koto ledru wehi vavisi. Ena qena qota vina nikua. Sureti keda ena yakavi ni siga edaidai, vakasausau vakalevu vua na Turaga ena siga levu vinaka nikua, vuka koya tu e yasamu, kaya vei koya, Jisu e nona na qaqa ena siga levu ni siga edaidai. Ni kaya vei keda na iVola Tabu ena Emosi 8:11, na yaco mai na gauna e dravuisiga ena vanua, sega ni via kana madrai, sega ni via unu wai na tamata na vakasaqara na vosa ni Kalou. Baleta na cava, Sigatoka? Na bula sa tu ena vosa ni Kalou. Dua na cauravou, dua na goneyalewa, cici mai Nadi, cici mai Lautoka, ena vakasaqara na vosa ni Kalou, ena sega ni kune rawa ena siga levu ni siga edaidai. Kaya vei keda na iVola Tabu ena Aisea 40 tikina e 8, malai na co, miri na sena. Io, na vosa ni Kalou sa na tudei ka tawamudu. Kaya ko Jisu ena Marika 13:31, takali lomalagi vata kei vuravura. Io, na vosa ni Kalou sa na tudei ka tawamudu ena siga levu ni siga edaidai. Vakasausau vakalevu na Turaga, vuka tu e yasamu, kaya vei koya, na bula e tu ena vosa ni Kalou. Ni kaya ko Jisu ena Maciu 4 kei na Luke 4, sega ni bula tamata madrai ni tu ga, ena bula kece tamata ena vosa na lako mai ni gusu i Jiova ena siga levu ni siga edaidai. Vakasausau vakalevu na Turaga ena siga levu nikua, ni kidavaka ni tukuni yalo vei keda ena siga levu nikua. Cavutu mai na koro mai Avula, Sigatoka mai Nadroga. Vasu tale ga mai Nasegai, Tavuki, Kadavu. E sau tu na goneyalewa oqo mai na Nadroga, Sigatoka. Cakacaka tale ga vaka HQ staff as an auditor. E gonevuli tale ga na Fiji National University. Sureti keda ena siga levu vinaka nikua, vakasausau vakalevu na Turaga ena kidavaka na bula nei Sister Vika Drau ni luli ena siga levu vinaka nikua. Jeremaia 17:7, kalougata na tamata e vakararavi Jiova ka nuitaki Jiova duadua ga ena siga vinaka nikua. Tamada, toro gauna vinaka, vakavinavinaka na Kalou Yalo Tabu ena siga vinaka nikua, so, rawa ni soli tu na noqu bula na cegu ni bula ena siga vinaka nikua. Rawa ni mai duri tale kina matamuni na wekaqu ena siga vinaka nikua, noqu itokani ena siga vinaka nikua. Toro taka na gauna vinaka qo, mo vakavinavinakataka na bula ni qase levu kei na nona matavuvale ena siga vinaka nikua. Tutaki tu na vosa ni Kalou ena siga vinaka nikua, rawa ni bula kei na noqu matavuvale ena siga vinaka nikua. Toro taka na gauna vinaka qo, mo vakavinavinakataka na bula ni veiliutaki ena loma ni zone, Nadroga Sigatoka ena siga vinaka nikua, talatala qase Buna Gavoka kei na nona matavuvale, nodrau veiliutaki tu kei na noqu, neitou bula vakamatavuvale ena siga vinaka nikua. Sega tale ga ni guilecava kina na bula ni marama na tinaqu kei na turaga na tamaqu ena siga vinaka nikua. Bula ni veisusu ena siga vinaka nikua, rawa ni tuliraki kina dua na bula vakagoneyalewa ena siga vinaka nikua. Rawa ni duri duadua kina matamuni na wekaqu ena siga vinaka nikua. Haleluya. Au via toro ga na gauna vinaka qo mo vakavinavinaka na mo tukuna, mo tusanaka na veika levu e cakava na Kalou kei na noqu bula, kei na noqu matavuvale ena siga vinaka nikua. Duri tu qo dua na goneyalewa, au kila how it feels mo tu i vale, me suka mai nomu ta na cakacaka, me lako ga mai kauta tale na, me veisau ga, lesu tale li gunu yaqona ena siga vinaka nikua. Ke sega, e suka na cakacaka, li gunu yaqona, qai lesu tale mai na bogi levu ena siga vinaka nikua. Haleluya. Au kila na gauna meu dau tagi tu ena siga vinaka nikua, baleta ni rau dau veivala tiko na tamaqu kei na tinaqu ena siga vinaka nikua. Gauna ya au se gone lailai kina ena siga vinaka nikua. Ia dau qai noqu qaqa ni masu tu me dua na gauna me keitou lewe na dua na soqosoqo lotu me na veisautaka na bula na turaga na tamaqu ena siga vinaka nikua. Au vakavinavinakataka na Kalou na 2008 ena siga vinaka nikua. Veisautaka, vakatara na Kalou me sendtaki cala vei nona email na dua na nona itokani noqu ta na disc, na CD ni soqosoqo lotu oqo. Emeni. Au vakavinavinakataka vua na Kalou ni gauna ko qai rogoca kina, e sega wale ga ni rogoca, e sega wale ga ni sarava vakadua, ko e vuki sarava tu ga ena siga vinaka nikua. E veisau kina nona bula ena siga vinaka nikua, e sega ni digidigi kina o koya. E keitou vakamuria tale ga na nona digidigi vakamatavuvale ena siga vinaka nikua. Haleluya. Au vakavinavinakataka kina na Kalou na veidigitaki tu kei na bula ni qase levu kei na nona matavuvale. E tuliraki kina na neitou bula vakamatavuvale me keitou muria vakayalo ka vakaidina na Kalou oqo ena siga vinaka nikua. Ka rawa ga noqu tukuni yalo ena siga vinaka nikua. Na veika levu e cakava tu na Kalou ki na noqu bula vakavuli ka ena siga vinaka nikua. Haleluya. O yau dua na gone yalewa, au sega ni tu vei au na resources mo na vuli kina ena siga vinaka nikua. Tiko ga na talevoni, au rawa ni online classes ga ena siga vinaka nikua. Ia na caka assignments na gauna ni COVID-19 period. E sega ni tu na noqu laptop se na cava mo na vakayacora kina noqu assignment ena siga vinaka nikua. Au vakavinavinakataka vua na Kalou, gauna au lesu tale kina au kila ni na sega ni rawa ni through mai na noqu scholarship ena siga vinaka nikua. Noqu vakanananu kece au kila ni na sega ni rawa ni through mai noqu scholarship. Vata ga kina na noqu ka ni vuli o yau na failtaka ena siga vinaka nikua. Ia veivakurabuitaki na Kalou oqo baleta ni o koya na Kalou yalodina ena siga vinaka nikua. Au lako ka ni koronivuli, e vo e vica na macawa me tekivu tale na vuli sa approvetaki mai noqu scholarship ena siga vinaka nikua. Au lako ka ni koronivuli, keirau sota kei noqu lecturer ena siga vinaka nikua. Kauti au o koya me keirau lai checktaka na premium ena siga vinaka nikua. Na units rau nanuma de na failtaka tale ena siga vinaka nikua. Au lako yani meu lai checktaka qai 80 na kequ maka ena siga vinaka nikua. Ka ga rawa ni cakava na Kalou ena siga vinaka nikua. Iko na rawa ni raici au mai, iko na rawa ni kaya, ni na sega ni rawa vei iko, e dredre ena siga vinaka nikua. Meu tukuna vei iko na wekaqu ena siga vinaka nikua, noqu itokani. Na Kalou oqo e sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Kevaka ke iko, o vakatitiqataka tiko na lakolako oqo, na Kalou oqo e se lomani iko tiko. Kua ni lomalomarua, kua ni vakatitiqa mo digitaka na, mo muria vakayalo ka vakaidina na Kalou oqo, baleta o koya e se yalodina tu ga ki na nomu bula ena siga vinaka nikua. Guilecava na veika kece iko dau cakava tu, baleta na Kalou oqo o koya e lomani iko ena siga vinaka nikua. Au sega ni guilecava, vosa ka tale vua na Kalou na cecere lagilagi. Rokova na dokai ni lagiti me nona duadua tiko ga ena siga vinaka nikua. Koya na iVola Tabu na Joni 8:30, 31, vuke o Jisu vua ra ko i Jutia qai kua vua ra, ko dakimuji na noi na lequ voha, noi na lequ vunau, muji na kila sa na jina. Na jina ena hereki iko ena higa vinaka nikua. O iko i lavulau, o iko i lau ravau i tadra i vakarorogo nikua. Ta kila se na Kalou na draki ni cola e ota qe na qota vinaka nikua. Juku ni yalo i lavulau nikua, draki ni cola rota qe vavuere, la me juku ni yalo taki na koto, vuli toro cake na koto ke, ke balebale veiwekani na Kalou e rawa ni herekea na vuere, herekea lemu cola, herekea lemu veiqwata, bale sa na ca. Lemu vina e noda ilako toka vua na Kalou ena higa vinaka nikua. Vautaki na rena Turaga, sureti suru koto na Mission Boys. Ilako tale dri tabu vei keitou na vinaka nikua. Maku. Io. Yadra vinaka. Yadra, yadra vinaka. Raica na kerekere qo. Io. Kerekere qo, vata kei na delana ya. Uluvanu ya. Buca ya. Sa dua ya. Vakadua sara i na rata rara rua. Io. Na ra tara rua. Na ra tara rua. Io. E dua na ka me tei na vanua qo. Io. Baleta ni kedaru daru lako sara mai na sasavara. Ka dina sara ga qori, ka dina. Na dovu maku. Dovu. Dovu. E drokadroka, e balavu, ko na suka era volia tu qori na makete qori. Io. E caka mai vei kedatou. Ke dua na itei, dovu. Dovu. Ke rara rua na rata. Dua na ka au via nuivi iko. Io. Vakei ira na sarasara mai qoi. Oi. Raica na qele qo. Qele qo. Dua na ka me AK, me AK na. Na cava, kila na cava? Cava? Na sila. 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 Sila, katakata. Muruwawa. Io. Dania koe. Qereqere. Qereqere. E rua dumoto na kea pea koe. Rua dumoto na kea pea, ka vuki. Io. E vuki devu dumoto. La sara mai na meleni Yasawa ka mai tei ni ya koe. Oi, na meleni sara mai Yasawa. Meleni Yasawa. Me tei ke. Bula. Agi. Bula vadua na dro. Taciqu, kila na cava? Na qele qo. Io. E roti koya vinaka ga na weleti. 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 Mai Vanua Levu sara. Mai Vanua Levu sara, mai Savusavu. Savusavu. Na qele qo, rauti koya vinaka. Io. Rauti koya vinaka. Awa, na isei. Io. Na itei. Mutou mo sivita na tinakoto na isei, me isei, okay. Me tei ke. Ni lau ni koe. Na dovu. Oqo? Na hila. Oqo? Na meleni. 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 Brother, oqo? Popo. Na popo. Popo, taciqu. Rogo. E hila munu na isei o koe. Na isei cava? Na isei o koe. E bisa na uka e yaloga ni tovu. Io. Io. Qai vakamikamica kina na meleni. Io. Vakanavinaka kina na hila. Io. Qai vakadreuna vinaka na weleti. Ia na isei cava oqo? Na isei o koe. Io. Na vosa ni Kalou. Vosa ni Kalou. O da kila na koya me sei o kei, me o Nadroga, o Navoha, sei o kei na vosa ni Kalou. Vosa ni Kalou. Vakasusutaka mada ga na Turaga ena yakavi ni siga nidai, yakavi kece na vosa ni Kalou, ena Filipai, ena Maciu wase 4 tikina 4, ni sa volai, sa sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga, sa bula ga na vosa kece ga sa lako mai na gusu ni Kalou. Matai ni Pita wase 24, Matai ni Pita wase 24, 25, ni sa vaka na co na tamata kece ga, a sa vaka na sena ni co dreuku kece ga na tamata. Sa dau malai na co e miri na sena. Vosa ni Kalou na tudei ka tawa mudu. Nadroga, ke dua na ka me tei ke, tei ga na vosa ni Kalou. Baleta na vosa ni Kalou ena kauta mai na bula. Na yakavi nikua, sureti tiko na nodra bula na region, Nadroga. Ena yakavi nikua, dua tiko vei keda na African Praise. Ena yakavi ni siga nidai. Uchali ona mfumira, indicator, change gear. Napinda na Jesu, napinda. Kufamba na Jesu kunenge kufaira. Kunenge kufaira. Ka juice kana ka soda. Mwari vandisimudzira. Ndosiva motaura taura. Mwari vandiropafadza. Mwari wangu anondigonera. Ndiani anondisimudzira? Pandinofamba ndianiko? Zita rake zoshamisa. Oh, pane madhimoni, isu tinowatsikatsika. Famba nesu, isu tinowatsikatsika. Mwari wangu, isu tinowatsikatsika. Isu tinowatsikatsika. Gore rino zvakadzora, ini zvangu nemadhora, zvangu zoshamisira, ndozvipakurira hombe. Mwari ndipei penzura, ndoda kudrowa attention, itsika yavo Mwari yekupesa pakasvitsika. Gore rino zvakadzora, ini zvangu nemadhora, ai, zvangu zoshamisira, ndozvipakurira hombe. Mwari ndipei penzura, ndoda kudrowa attention, itsika yavo Mwari yekupesa pakasvitsika. Ndiani? Mwari vanondigonera. Zita rake zoshamisa. Mwari wangu chamaka. Jehovha chamangurangura. Zita rake zoshamisa. Hakuna mumwe wakaita semi. Wandipisa pazoshamisa. Ndiyawe Mwari wangu. Totsikatsika. Isu tinowatsikatsika. Isu tinowatsikatsika. Famba naye. Isu tinowatsikatsika. Isu tinowatsikatsika. Chikoko bvunzai ndakusvotesa vasina. Chikoko bvunzai ndakusvotesa vasina. Mwari vandirangarira, zvangu zvasekerera, matenga zvivhura, Vangu vonyemwerera, ndakakurira kujecha. Vaya vaiti nyonyonyo, nhasi ndovati nyonyonyo. Iwe Satani, wakafunga wakangwara, ukandiita chimero, ukatora joy yangu. Ae, nhasi ndarangarirwa, matenga achivhura, zvangu zvasekerera. Ae. Mwari vanondigonera. Ae. Mwari vangu chamaka. Jehovha chamangurangura. Zita rake zoshamisa. Hakuna mumwe wakaita semi. Wanipisa pazoshamisa. NdiYahwe. Totsika-tsika pane madhimoni. Ndati tofamba naye pane madhimoni. Tovatsika-tsika. Kila levu, vakahoho levu vua na Turaga na qwata nikua. Here ni Averika, Lagasikote, Vunahalu. E koya koto na qaqa ni here. A tika tika. Vuki koya tara vakavua. Na cakasi koto tiko tale higa nikua. I rida koto tiko tale vani Chuke. I tadra koto mai na lemu. Tadra koto na higa nikua. I volitaki koto na lemu basa. E ri lami tu na youth na region higa toka me ri lami koya vako. Na cola e nona voha ni Kalou. E lami jikitaki nia. Me ri lami vadra higa. Me ri lami wehi. Me ri lami ca. Me ri lami lavisaga yaco Jisu me sega na ca. E koya ni Vola Tabu na Vakarua 30:19. E ko Jisu, qi cavusia lomalagi nikua. I vuravura mo kilasia, qi bisavu mata na cola, qi na mase. Io iko, jikitaki na cola, i na cola iko, e na cola mule na lemu kawa. Vilulu hara ko tare vakavua, jikijiki donu, bala sega na jikijiki e lemu, e na higa vina nikua. Qi na sureti koto na karua ni tiko ni yalo vakita toi Vunahalu na higa nikua. Qi na sureti koto hila na kua hewa, na vulau hewa, mai e muri na higa vina nikua. E vahu koto ga i Narata, Nadroga na higa vina nikua. E rino koto na wahewahe, na Nadroga higa toka zone. E fomu 3 koto na vulawa o i Cuvu College. Bisa vata mulima, ni tu na sureti koto la cola, Sister Loata Hatuku. Me na lami talanoataki nia, na koya tara koto na Kalou na le cola, le matavere na qwata nikua. Meni, praise the Lord. Vakavinavinakataki na Kalou levu na Yalo Tabu, la hola tu na tegu ni cola, qiri ni lami tu. Me qu kua na vinaka ni taleni qu rawa na Kalou levu. Meni, karua, qi mata vakavinavinakataki na Kalou, ledru cola na qahe levu, kei na rajini qahe levu, ledru wahe kea tu na voha ni Kalou, re ni lami cola ke, qiri ni lami cola ke, qi na la, qu matavere. Meni, vakavinavinakataki na Kalou, mata vakavinavinakataki na muni, ledru cola, lequ cubucubu, ledru vihuhu, ledru hola tu na yalo vina, ledru dau vivauqesi, me qu re ni lami tu tale na qwata vina nikua. Mata sikevutaki na ga lequ tiko ni yalo, Jeremaia 17:7, sa kalougata tamata sa vakiravi Jiova ka sa nuitaki Jiova duadua ga. Meni, mata tiko ni yalotaki na lequ kua ni vuli, last year qu kalasi 8, vakavinavinakataki na Kalou, la dau hola tu na vuku na kila kua na kaikai na quaqua, qu meni were dau tara ke na veivalotutaki, levu na gauna e dau tara na cell, na audit, e dau tari were, qi test dau vuli lesoni, but vakavinavinakataki na kena Kalou, la hola tu na vuku, na gauna qu tadra cake lequ veitarogi na FJC, qu vakavinavinakataki na Kalou, qi top taki na lequ were ni vuli na highest mark. Meni, vakavinavinakataki na Kalou, qu qulu na Dux, test Dux ga qu top taki na maths, na vei subject coko, io lequ maths a 95 out of 100. Vakavinavinakataki na kena Kalou, la hola tu na vuku, na veiyalo dina e hema ti dau tara tu na matavere, qu vakavinavinakataki na kena Kalou, na kaikai, na quaqua, meni, mata tiko ni yalotaki na muni, na macawa qo o, lequ vavai, lequ nana, kureri, qu vavai ASP, e RC, e HQ staff, ledru bohe a tara i Huva, i Novotel Hotel, meni, vakavinavinakataki na kena Kalou, la Qu vavaya bolesia na bulumakau me na vamase me tara kena kana ena kena kwata vinaka nikua. Vavinavinakataki na Kalou, tasi na le macu cuvacuva na le na otela, hila seisei mai le macu no na otela. Vavinavinakataki na kena le acola, vinaka vakalevu na seisei, tasi. Vavinavinakataki na kevei na Kalou, macu holi mai le macu spending, macu tolu na higa ena otela, le mahau ni rental, qai na hau ni fuel, vavinavinakataki na kena Kalou, na holi a cu na kaikai na quaqua, meni qi mata vibolei, o iko saga na youth, sa na Sunday school, sa na nau, sa na qase i tadra nikua, emeni, mata vibolei ga ke no curu vale na koi gadrevi yani me koto le daru Kalou, Kalou yalodina, e dau vihotavi, meni mata vale ga vua na lagilagi na cecere na rokovi me la koto ga. Sureti keda ena siga levu ni siga edai, vakasoso vakalevu vua na Turaga na Kalou yalodina, Kalou loloma, Kalou se bera ni vakadua ni veisau. Ena siga levu ni siga edai, kaya vei keda na iVola Tabu, kaya ko Jisu ena Vakatakila 3:20, raica sa tu e mata ni katuba ka tukituki. E dua beka na cauravou, dua beka na goneyalewa. Dolava na katuba, kaya ko Jisu, o na curu vua, vakavivataki kaya, o koya ga na ivakavivataki au. E dolava tu na katuba na goneyalewa, raica na ka cakava na Kalou ena siga levu ni siga edai. Toro cake na gonevuli, haleluya, ena siga levu ni siga edai. Na ka rawa ni cakava na Kalou, ni kaya na iVola Tabu ena 2 ni Korinica 5:17, e vaka dua na tamata sa tu vata kei Karisito, e buli vou, lako na veika makawa, raica, sa yaco mai vou na ka kece ga. Ena siga levu ni siga edai, kaya vei keda na iVola Tabu ena Kalatia 2:20, sa sega ni ko i au sa bula, Karisito sa bula vei au. Ena siga levu ni siga edai, vakasoso vakalevu vua na Turaga, keda vaka na cauravou, dua na beka vakayalo vei keda ena siga levu ni siga nikua. Vatagare na Turaga na higa vinaka nikua, ko a koto na qaqa ni here nikua, Jisu ni wele ni leqa. Ko ni weletaki na colo oqo, na colo oqo me huka vua na Kalou. Ena higa vinaka nikua, hila na ura vou, hila na vulau e vakarorogo nikua. Tamu kila sia na draki ni cola, na tagi, na tavutu, na tao. Lai roro mai were, lai koya vua ko i valu i cawa. Siki rewa, tamu rewa na vuli, tamu rewa na cakacaka na higa vinaka nikua. Era koya koto na qaqa ni here nikua. O koya i bere vaila ni veihau. Cadra vei koto mai na higa vinaka nikua. Jina kena levoa. Ina Maciu 44. Tamu nona cola ina madrai. Tamu nona cola ina cakacaka. Na cola ena taila koto ga. Na buebue ni vua ni Kalou. Jivarau me vajinajinataki nia. Ena higa vinaka nikua. Vautaki na gari na Turaga. Ina higa vinaka nikua. Kulu me na gauna vinaka o me qu na kidavaki sia. Katolu ni juku ni yalo na higa vinaka nikua. Ura vou ni vatukara. Vaumuni koto i vatukara na higa vinaka nikua. Cakacaka muni koto vaitalatala. Cakacaka muni koto ena kabani na Signage Company. Ena higa vinaka nikua. Veiwekani. Bisa vata Julima ni kidavaki sela cola. Brother Marika Davetawalu, me lako mai koya ga ena vinaka ni Kalou na lewe cola. Ena higa vinaka nikua. Haleluya. Vanavava ni Kalou ena Same wahe 1, sike 1. Sa kalougata na tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca, se tu na nodra isala valavala ca, se tiko na nodra itikotiko na dauveivakalialiai. Tu ena qai na qota vinaka nikua, e bera ni qo na tuana kina na vinaka ni Kalou ena lequ cola. Haleluya, qai na mata vakavinavinakataki nia na veiliutaki ni Kalou levu na Yalo Tabu ena lequ cola, me qu rawa ni la mai tu, me qu rawa ni la mai bolesia, me qu rawa ni la mai wayakia na vinaka ni Kalou ena lequ cola. Koya qai vakavinavinakataki na kena ena lewe yalodina, e bera vahila ni veihau ena lequ cola, cola ni matavuvale. Haleluya. Ena qai na higa vinaka nikua. Karua bata ga qai na mata vakavinavinakataki nia na lewe cola, na lequ cola ni veiliutaki. Haleluya. Ena qai na qota vinaka nikua, na lequ mentor, na lequ iliuliu. Haleluya. O koya e semata koto. Haleluya. O koya qai la mai hagasea me qu la mai sekucia. Qai mata quli mai na gauna vinaka me qu na vakavinavinakataki nia na lewe cola, cola ni First Family. Haleluya. Ena qai na qota vinaka nikua. Ena yaua tale vinaka nikua. Katolu bata ga qai na mata vakavinavinakataki nia na cola ni veihuhu, na lewe cola lequ lewa. Haleluya. Ena qai na qota vinaka nikua, Jina ni Tasinoho, na lequ tubutubu turaga ni qu hai kalasi dua. Haleluya. Lila vele hoa na lewe cola. Koya qai vaquli mai na gauna vinaka me qu na vakavinavinakataki nia na lewe cola lequ lewa. Haleluya. Ni na harahara koto mai ena qai na qota vinaka nikua, qai na mata quli mai na gauna vinaka me qu vakavinavinakataki nia. Cola ni veihuhu, na cola ni veituberi. Me qu la mai tu rewa ena qai na qota vinaka nikua. Me qu na la mai koya na vinaka ni Kalou ena lequ cola, e bera vahila ni veihau. Haleluya. Qai vakavinavinakataki nia na Kalou ni qu la mai tu ena qai na qota vinaka nikua. Vakavinavinakataki nia ni mutu tola ma, haleluya, me tiki tola vei taucoko na iulu. Baleta sa hila na gauna, hila na icola ko daku ko koya ne burabure hau na lewe cola. Hila na gauna, hila na icola ko daku ko koya ne na drivadriva na vakaveitalia ni draki ni cola. Qu colataki nia tu na veikoya qu driva sema, na veikoya qai vakatolavia. Me vakura na lequ ilala, na cola ni veisekuseku, na cola ni vakaveitalia. Vakavinavinakataki nia na Kalou levu ko koya ne ni rawa ni veihautaki nia hila na cola. Juka veluvelu, hila na cola e tasi vina, hila na cola e tasi, e libiligi tu ena yaloga ni matavuvale, yaloga ni rara, ena vuku ni tavi bura, ena veicakacaka bura qai dau tara. Vakavinavinakataki nia, taila ga kina na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou o koya e vakavunia me qu la mai tu ena qai na qota vinaka nikua. O iko e vakarorogo e tu vakayawa koto mai. Waraki sa na lemu basi, e harahara koto mai na volamata. O iko e tadra koto ena yaloga ni tent vinaka ko koya ne. Qai na mata bolesi iko na higa vinaka nikua. Qai la mai talanoataki nia vua ko na veikoya e rawa ni tara na Kalou. Veihila na icola. Vabausa lavo, tara kaila na koya. Tara kaila i digidigi, baleta sa na ledaru cola qai koya, qai bolesi iko na higa vinaka nikua, na ledaru cola, ledaru vinaka. Na taila ga vua na viagone Jisu Karisito na higa vinaka nikua. Ke matou ga na matou qai tubu cake mai ke, ko cake qu koya koto ho, matou qu qui kalasi dua. O lequ tubutubu turaga lequ hoa. Ke matou mati lewe ono ena yaloga ni matavuvale. Na koya rau qai bera ni vei, rau qai veitalanoataki nia. O kuru na lequ itubutubu turaga. Gona i bera ni lavelewa keni, haleluya. A koya rewa hoa vua na lequ lewa. O iko gona gauna i qai lequ hoa ke, o iko gona veibiuaki ni drau na vero, vua na drau na veiwekani me ra veivuke i vua ko na veiqaravi. Baleta na ca, baleta o lequ lewa cakacaka ga. Hila na loma ni macawa, cakacaka ga vahila. Na veihiga varabalavu ko me qai dau la i Hideaway me livolivolitaki na baravi na leqa ni handicraft. Au qai vakavinavinakataki nia na veikoya hewa harawa ni me matou qai cola mai ke. Dredre ni draki ni cola. Na veikoya taucoko me matou qai veiwala, veilomanitaki na tu vakaveitacini, na veikoya matou vukeyaki o lewa. Au qai vakavinavinakataki nia mai na draki ni cola honi. Matou qai veibiuyaki, qai vakamataki nia na cola ni varavitaki hila na cola. Ni hila na matavuvale, ko cake o iko li cola varavi tu, osiwasi coko ni koya ena lemu, ko cake vala na gauna, ena tasi, ena dau hukai na koya i vuaku. Au qai vakavinavinakataki nia. Na Kalou levu o koya na qai vakamataki na lehu. Gona qai dau hukama kina na vuli na primary school, masi dau likavi kematou na qena qota. Ai koya mo tiko ga la hukama qai vaiga levu. A qai vavinavinataki na Kalou. Ni hila na koya ni vakaikaitaki na lewe matacola. Gona mati dau hukama kina na vuli me mati qai dau taqwa rua vana kuro. Haleluya. Mati qai dau tola via me golala ho, he me osi ho. Bale sa kua ga si matawa ena kana. A qai vavinavinataki ni a na cola honi a tasi vamalumalumataki ni koya na cola honi a tasi va, a tasi me i koya au dei mai, a vakaikaitaki ni koya au me qu tola via koto na Kalou levu o koya ni ina lequ cola. Li lako toa na cola, vavinavinataki ni a na lequ lai tubu cake ma, haleluya. Tuberi, na vituberi valotu, qu huhugi cake mai ke volewa, la duvi vadeitaki koto. E lavele ho na lemu huna, ena taga ni vuravura ko ene. Ia hila lemu huna ko e cola vata qai ni ko e vayawa ga ira ni hulu i huku. O kua, e lavele, o yau qi lavele mu ya, o kua noqe ko na gauna ni lemu dredre. Au qi vavinavinataki ni a hila na kua honi mati dau quli me qata tu ma. Ena veigauna taucoko, na veiveidredre coko mati lahi tavia. Mati qi dau vavinavinataki ni a, e domo le matulewa, me qi dau veivadeitaki tu. Ni Kalou e rewasia, e rawa ni vukicia, e rawa ni veiyautaki ni a, e rawa ni vayaca ni a. Na veikua e dredre me varewarewaretaki ni a. Koya levu kina vavinavina, qu vavinavinataki na kena Kalou. Ia deidei koto ma, cola ho mana, vihau mana cola vahura vou. Haleluya, vihau mana le matu draki ni cola. Cola ni veisekuseku, na cola ni vavitalia, na viavia levu, na dokadoka, yaloga ni matawere, yaloga ni mataqali, yaloga ni rara. Na bula ni, na cola ni drivadriva. Na burabura i hau ni drivadriva, haleluya. Ni qu tola via hoila na basikeli, qi dau vinavinasia, qi na dau makata kina lokoto. Notu ga na basikeli, na loba ni were, vadro na iji, o yau qi la quli mea ma, mea i were, vihau na kea kwati coko. Boro vou, qi vodo kea tu koto kina lequ. Burabura i hau ni cola, ko daki honi, qu colataki na tu ena gauna qu toso koto ma kina hura vou. Na lequ cola vahura vou. Qi tukuni yalotaki na vahila, ia me qu na koya, ni cola e tasi no kio, cola e nota ila ga, vana via gone Jisu Karisito. Cavataki ni a na lequ gauna ni cola, me qu la mai lawa na cola vacakacaka. Li vadere ho na veicola e tasi vina, haleluya. Cola ni draki, ni cola ni maseni, na vavitalia, na laha, dau yalewa, na cola ga i kilasi oqo, na kana marijuana, kana kovukovu. O koya i colataki na toqo, qi koya vua ko na higa nikua, e tasi noke na cola. Nota ila ga na cola, na voha, cola ta ila ga, ni via gone Jisu Karisito ena higa vina nikua. A qi vavinavinataki na Kalou levu ko ene. Cola vacakacaka, hila veimama na yabaki, tasi buti ka vahila tu na were lotu. A lequ qi mata mai la qena qota qu day off kena, qu dara koto were. Ra la mana kase, ra la mai waqi hara koto qu loba. Qu qei tu me qu lai vala rumu lequ lewa, haleluya. Koca basa ma qu guhu na dra. Na lequ vanua ni valului were ni vo, haleluya. Na dra e tawa vatu ga ma kena, na lequ torosese. Kaikai na kea macamaca na dra. Au qi tasi kila sia na ca me qu tara. Lai were ni hili qu drua ma, qu la ma volewa ma, qu la bale mai were ni cola na koro mumu. Huka druataki bale hara i Nadi, Nadi Lautoka. Release kenataki ni a qu lala, tasi ila na manjila he ila na koya. Me ru tala vavakeo. Na lequ darudaru ni tavi mase. Hara mai Lautoka, haleluya, na qena higa vina nikua. Me qu qai la mai daro tu, me qu qi vakamataki ni a qunu me na cola me rewa vua na cakacaka, qu i tasi kila sia. Ni yaca vei koya na koya ni na cola, na cola ni cakacaka, tasi va cola ni kai o rewa. Qu qai tadra me qu qai kere vei na Kalou levu kene, ko da keno hila na mata ni were, mo vacola ni kai o kene, qi hoila na lequ cola. I vua ko me lemu me mo vayagataki ni koya mo qi sa suai ni lemu i cakacaka. Qu qi vavinavinataki na kena na Kalou, qai tini na Kalou ko me ra lawei cakitaki ni koya tala na nasi. Qu ka vadru mutu a ware me qu la rewere ni vo. Tago na vanua e roro koto ma kena dra. Tasi qu qi cegu via talo ma me qu vakila sia na lequ i cegu, me loma kena i cegu ni dra. Qi vakila sia, qi vakila sia na Kalou a vacola ni koya na higa vina nikua. E rawa ni tautauvata na ledaru tukuni yalo, drakidraki ni cola vaca. Oi kei no kene. E mani tavi mase, e mani vinase na waqe. Qi koya vako, drua tale ga ma vua na via gone Jisu Karisito. Bale sia ko e rewasia i vako. Ko da ke rewasia ho. Veihila na cola, ko da ke ko ene. Ko qi la mai hitu, me qu la mai vaihulu, me qu la mai covi tu i vaitalatala. Ko qi vavinavinataki na kena na Kalou. E qi na bole samu ni kena lemu cola na higa vina nikua. Veivarautaki na Kalou. Mai na cola dravudravua, na cola dredre vahivisia. Na Kalou nikua, e veivarautaki na lequ cola ni matawere, na bisinisi e tu, na cakacaka e no, na lequ cakacaka qi tasi vuli cei hila na koya. E qi vavinavinataki na ni qu tadra na kea were, me qu vayagataki na kea misini e levu, rewasa taila ga. Na Kalou ena qena higa vina nikua. Ena vatau taila ga e vua, ko mata koya na jina ni vua ni Kalou. Ena Jope 22, 21. Makilai koya mada mo drau vivinakati, ena qi yaco kina vei koya na vinaka. Na veiwekani, iko na itabavere, iko na huravou, iko na vulau, i tu ena higa vina nikua. Ina matabole se na cola. Cola na tailaga na via gone Jisu Karisito. Mata vakavinavinataki kina me qi la mai tu, me qi sa matai muni ni ura vou ena laqo ni lequ matavuvale, lequ kawa e cola. Me qi tabaki vakaitalatala, tasi rewasi a ila na koya. Kuro coko, kuro lequ tutua, haleluya. Ra sainitaki na coko na konitaraki, koya na mai varanise, koya na waqe na league, haleluya. Au qi vakavinavinataki kina me ru koya mavake au. Oya me qu lamuni, me qu li waqe qu koya vadra, o Rusi ko vinaka ga o. Na rara ni waqe qi waqe koto kina. Qi vakavinavinataki na balesia, na ca, balesia noke na le matu vina, vakamatavuvale. Cola vakabisinisi, na cola vei koya taucoko, na Kalou tailaga e rewasi na veiwekani. Koya kina mata sineke na lequ tiko ni yalo, na hila na sikini Vola Tabu taleitaki, koya na Maciu 6:33, dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, na qai soli me kena ikuri na vei koya taucoko ga. I gadrevia na veiwekani na iga vinaka nikua. Qi vauka na vua na Turaga na cecere lagilagi, na rokovi na dakai. Me leta ilakata ga qe na qwata vinaka. Hila lesu vakahoho levu vua na Turaga na iga vinaka nikua. Ti vakavinavinaka ni Turaga koto hila na tukuna yalo ni quaqua. E balai koto kei Vunahalu hila na taba ko hewa, e tu koto hila na ura vou. E licovi koto hovi talatala, e kokoa qi kila sa na ca na cola vakararavi. Qi kila sa na ca me qu lami were, qu taqoca na kuro, qo lala na kuro. Qi kila sa na ca me bibi uyaki kura ko hewa me ru noke na cola. Ti vakavinavinaka e la mai tu koto ho talatala Marika. E la mai tu koto le taga ni taoni Vunahalu me la mai koya vahila na youth. E hila na ura vou na vulau, bari tutu vata na lemuru italanoa bale sa na huhuliga tahikataki. E la mai koya qo kua, e koya na iVola Tabu na Jeremaia 17:7. E kalougata ga na e cola e vakararavi vua Jiova. E nuti kina tahilaga na iga nikua. Bari ravi tu mai na yaha ni sitoa. I tadra tu na bus stand. I cucugu lobo na kelekele ni lori. E hila na koya, koya koto vako na Kalou, e vako tu vako mu mata ni yalo i tadra na iga nikua. Qai ko Marika, e tabu veihautaki nia. Na le cola me ru koma kula hura kura vitacina e ru waqe mai varanise. E ri noi vavalagi. E koko i Vunahalu me kova ketatou. Na cola, e noga vo Jisu na iga vinaka nikua. Veiluluhara ko tadra mu yaha qai koya vua. Na cola e tabu nona lovolovo. Na cola e tabu nona silini. E la mai tu Marika, me la mai tu na kina i Vunahalu. Na cola e noa vo Jisu, ena iga vinaka nikua. Vakahohotaki na hara na Turaga. Ni ko na sureti sara koto na iga vinaka nikua. Talatala ga he buna ga voka. Me na la mai wili ke koto vei ketatou. Na HQ announcement ena iga vinaka nikua. Praise the Lord. Vaka ni matemate. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Mataka vinaka nikua, gauna tiko na vakatuirara vei keda, me na wiliki tiko vei keda na noda HQ announcement na mataka vinaka nikua. Ni bera ga oya, eda na kidavaka taumada tale na Turaga na Yalo Tabu na mataka vinaka nikua, koya na itaukei ni soqoni. Laveta cake na ligamu imatau, da cavuta vata, da kidavaka na Turaga na Yalo Tabu na mataka vinaka nikua. Rua, tolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Emeni. Na gauna vinaka oqo, eda na vakananumi tale tiko ga. Au taura tale ga na gauna vinaka oqo ena vukudrau na veiliutaki ni ministry vinaka oqo, meu na veikidavaki tale na vei keda da tiko rawa na mataka vinaka nikua, biu tu yani na itavi, biu tu yani na veiogaoga eso, meda mai tiko na mataka vinaka nikua, meda mai qarava tiko kina na Kalou levu oqo, koya e nona tiko na icegu ni bula, e tiko oqori, e tiko tale ga oqo na mataka vinaka nikua. Vei kemuni na tiko vakadua eke, vei kemuni na sarasara tiko mai, e vou tiko beka vei kemuni na veika e vakayacori tiko ena vukudrau na veiliutaki ni loma ni ministry vinaka oqo, qase levu, koya e rawa ni tiko vata kei keda na mataka nikua, kei Radini qase levu, keimami sa kidavaki kemuni tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na nomuni solia na nomuni gauna. Vinaka vakalevu ni nomuni tikica na nomuni gauna, mo ni mai tiko ena vanua kei na gauna donu ena mataka vinaka nikua. Vei keda vakaisoqosoqo lotu, keda kece sara eda tiko na loma ni yasana vinaka oqo, Nadroga kei na Vosa region, au kila ni tiko tale ga eso na veitokani vakaitalatala qase, veitacini, vaka tale ga kina o ira tale ga na lewe ni soqosoqo lotu mai na yasayasa vakara tale eso, meda mai duavata tiko na mataka vinaka nikua. Keimami sa kidavaki kemuni na mataka vinaka nikua ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na yalo vinaka, vinaka vakalevu na mosita tiko na cakacaka ni Turaga, me mai vakina oqo na kena irairai na mataka vinaka nikua. Praise the Lord. Emeni. Ni da qai toso sara tiko na mataka vinaka nikua, kena ivalavala tale ga me da dau vakananumi tiko ena veika e dodonu me da kila tiko na loma ni soqosoqo lotu. Praise the Lord. Sa i koya na noda vision, na veika edaru kacivi kina, mission statement, vaka kina na core values na mataka vinaka nikua. Eda na cavuta taumada na noda vision na mataka vinaka nikua. Na noda vision, rua, tolu. Praise the Lord. Winning souls to Jesus at any cost. Vaka kina na noda mission statement na mataka vinaka nikua, e va tiko, we exalt Jesus Christ by, na imatai. Na kena ikarua. Na kena ikatolu. Na kena ikava. Emeni. Vata kei na noda core values, e tolu tale tiko ga. Na kena imatai. Na kena ikarua. Na kena ikatolu. Emeni. Vakasausautaki iko sara na mataka vinaka nikua. Praise the Lord. Na noda HQ announcement ga na mataka nikua, na kena imatai tiko, oya na acknowledgement. Acknowledgement on all tasks conducted so far. Thank you for all the commitments, seeding, prayers, and adhering to all advice that has been forthcoming from HQ. Lako tiko yani na vakavinavinaka mai na valenivolavola liu, na veika kece sara eda cakava tiko, na veika iko sore ni kau lelevu lalai o teivaka tiko na cakacaka ni Turaga, yadrayadravaki tiko na masumasu. Sa vakavinavinakataki tiko yani na veika kece sara kei na nomuni gauna ni solia tiko, vaka kina na veika ni teivaka tiko. Praise the Lord. Kuria tiko ga oya na kena vakavinavinakataki tiko na noa mai oti tiko kina na Youth for Christ vata ga vaka oqo ena yakavi na noa mai na Koroivalu Park. Oya vei rau o Nawaka kei Nadi Region. Nikua eda sa mai tiko kina eke ena car park ena tauni vinaka oqo e Vunahalu, meda mai vakayacora tale tiko ga na noda soqoni ni Youth for Christ na mataka vinaka nikua. Kena ikarua tiko vei keda me baleta tiko ga na veisoqoni ena vei region kece sara, vei ira na tiko mai valagi. Eda vakavinavinakataka dina ni se tiko eso na veivakatatabu eso me ganita na nodra matanitu ena vuku tiko ga ni COVID-19. Ia eda vakavinavinaka dina ni tiko kece oya, era guta tiko ga, e vakaraitaka se vakarautaka na Kalou eso na gaunisala ni veitaratara me ra dabe tiko kina, ra sema kece tiko me caka tiko ga na soqoni, me caka tiko na lotu, me vakavinavinakataki tiko kina na Kalou. Vakavinavinakataki tiko na veimatanitu eso, Australia, New Zealand, Amerika, vinaka vakalevu na nomuni dau vakarorogo tu mai, nomuni na veika kece ni teivaka, sega wale ga ni teivaki mai na vanua era tu kina duidui matanitu, vaka tale ga kina na ka e teivaki tu mai ena cakacaka eda lako curuma tu qo e Viti. Emeni. Da vakananumi tale tiko ga vei keda na kena ikatolu na mataka nikua, na noda lolo o koya eda se lako curuma tale tiko na vula o September, oya na 48 hours mission fasting. E lako tiko oqo na veimacawa. Meda qai nanuma tiko ga oya na liquid, eda na gunu wai tiko ga, na veika katakata, na ti beka, na soup, qai nanuma tiko. E sega na juice, na wai ni moli ni dau taleitaka. Ni da lako curuma tiko na lolo oqo, sega kina na ice cream. Emeni. Tiko oqori na vei prayer items, eda vakananumi tiko mai kina, na masu ga ni vakavinavinakataki tu na matanitu o Isireli, as a godly nation, na noda veiliutaki loma ni soqosoqo lotu, vaka kina na matavuvale, vaka NCF, vaka kina o ira na noda gone, so era sa dabeca oti na veitarogi, so se tiko oqo e matadra na veitarogi. Da kakua tale ga ni dau guilecavi ira na veiliutaki tiko na noda matanitu, e ka bibi meda dau tagica na Kalou, na nona vuku, na nona kila ka, na yalomatua kei na vakatulewa me dau biu tu vei ira na veiliutaki ena loma ni matanitu. Vaka kina dua tale tiko ga na prayer item, Fiji's economy restoration. Praise the Lord. O iko kila na veika sa yaco tu oqo, sa mai lutu sobu na economy ni matanitu, levu na ka e tatasogosogo. O keda na yasayasa vakara da vakila na saravanua, io ya, me qaqa tiko ni nomu masu vua na Kalou na mataka vinaka nikua. Nanuma tiko na veika kece oya vua na Kalou. Qai nanuma tale tiko ga na nodra bula na veimatavuvale era sa mai lakovi ira, se ra sa mai vakaleqai na sa mai lutu qo ni economy. Ia me ra kila tiko ga se dua tale tiko na vanua e tiko kina na ivakavakacegu. Praise the Lord. Kena ikava tiko vei keda, da vakananumi tiko na all night prayers, 6 p.m. to 6 a.m., in zones and worship center, with its allocated times. Da nanuma tiko na Na noda masumasu ena veibogi mai na 6 na kaloko na yakavi me yacova tiko ena 6 na kaloko na mataka lailai. Kakua ni vakaweleweletaki turaga kei na marama, da masu, da masu. Na noda masu na tamata vakabauta e rogoca na Kalou, e vakayaco ka kina. Praise the Lord. Kena ikalima tiko vei keda, da dau vakananumi tiko me baleta noda National Weekly Programs. E lako tiko mai ena Mai TV kei na Facebook. Na imatai tiko ga oya na veimataka kece mai na 5 ki na 6, Kabasi Nikua. Emeni, vata kei na Katalaumana, e dau lako tale ga mai na Radio Fiji One. Na Moniti, na 6 PM Leaders Training, e dau vakayacori ena Ratu Sukuna Memorial School. Na siga Vukelulu, ena yakavi, na online cell group. Semati iko yani na yakavi vinaka nikua, da sema tiko ga, baleta tiko ga na kena vakatavulici tiko vei keda na vosa ni Kalou na mataka vinaka nikua. Siga Lotulevu, oya na While Waiting for Your Lunch at Ark of Hope. Ke tu na gauna da lako tu yani Suva, da sasaga me da iro yani ena Ark of Hope, e dau vakayacori kina na While Waiting for Your Lunch, ena veitekivu ena 12 na kaloko ena siga Lotulevu. Kevaka da tiko mai na taudaku kei Suva, semati iko yani ena Facebook ena veisiga Lotulevu kece. Vata kei na mataka ni Siga Tabu, oya na Power in the Word, na 8 na kaloko, vata kei na God of the Nation, na veimama ni 10. Praise the Lord. Me tautauvata tiko, e lima tiko, e lima taucoko tiko na porokaramu ni Mai TV ena veisiga kece. Emeni. Na kena ikaono ga mai vakamatalalaitaki tale kina na Regional Leaders Training on Mondays at RSMS. Praise the Lord. Kaya tiko, ka tukuni tiko vei keda, all must attend. All other regions must meet as zone and tune in to RSMS Leaders Program. Sega wale ga ni o keda na veiliutaki, vei keda kece vakaisoqosoqo lotu, da semati keda yani, qai dua tale ga na ka me da dau tovolea me da like, da qai share, share-taka tu, ke dua na ka me da share-taka tiko na gauna oqo, share-taka tiko ga na vosa bula ni Kalou. Praise the Lord. Na kena ikavitu, While Waiting for Your Lunch, na Ark of Hope, ni da sa kerei vakabibi, kevaka da sega tale ga ni dau tiko taudaku kei Suva, kakua ni vakaweleweletaka mo like, mo qai share tiko yani na mataka vinaka nikua. Wasea tiko na vosa ni Kalou na mataka vinaka edaidai. Dua tale ga na veisureti e tiko oqo, naba walu tiko vei keda na veika e kacivaki tiko, oya na lotu e dau vakayacori tiko ena yakavi mai na Foreshores e Suva. Praise the Lord. Ni sa kerei, ni da sa dau lako yani, da lako i lotu na Foreshore, kauta tiko yani, ke tiko na kuila, kauta yani nomu sici, kauta yani, lai uvuca na sici, lai meke, lai me cecebuya tu kina na kuila, ni tukuni tiko ga na bula e tiko duadua ga vua na Gone Turaga o Jisu na mataka vinaka nikua. Na kena ikaciwa tiko vei keda na mataka vinaka edaidai, na Western Division Youth for Christ, na mataka vinaka nikua, me vaka sara ga keda mai vakayacora tiko, me vaka sa tukuni oti tiko mai cake, na noa sa mai vakayacori kina na Waka kei Nadi region ena yakavi ena noa. Nikua eda sa mai vakayacora tiko, de sa kena iotioti beka. Eda mai tiko vata kina oqo ena loma ni tauni vinaka oqo e Nadroga se Vunahalu na mataka vinaka edaidai. Qai kena iotioti tiko ga na veivakananumi tiko ga baleta na draki ni bula eda lako curuma tiko oqo. Stay safe, practice proper hygiene, and God bless you all. Amen. Praise the Lord. Gauna tiko ni soli vei keda na mataka vinaka nikua. Amen. Ratou sa duri tu oqori na cauravou, ratou tauri soli. Kauta mai na nomu isigana, kauta mai nomu ka ni loloma. Na nomu soli, na veika beka iko vakanananutaka tu me bau dua na ka o teivaka tu na cakacaka ni Turaga na mataka vinaka nikua. Ratou sa duri tu oqori na turaga, ni laga tiko dua na sere na mataka nikua. Meketaka cake mai na nomu soli, turaga kei na marama. Ka tu cake, tu cake mada na mataka nikua. Vakavinavinakataka na Kalou. Praise the Hallelujah. vua na noda Turaga. Yo, yo, yo. Meda lade, meda lade. Oh, hallelujah. Sau tale ga, meda vakamudu vua na noda Turaga. Ko Jisu ena lesu tale mai ki veiyawe edai. Hallelujah. Eda mai laveta cake tu Jisu noda Turaga. Yo, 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 yo. Ko Jisu ena lesu tale mai ki veiyawe edai. Eda mai laveta cake tu Jisu noda Turaga. Ko Jisu ena lesu tale mai. Hallelujah. Emeni. Kerei keda meda tu cake tu na mataka vinaka nikua. Emeni. Na sega ni rawa ni tukuna meda veitauri liga, da tosotoso vata ga na mataka vinaka nikua. Da cuvaki sobu ina masu. Let's pray in unity na mataka vinaka nikua. Turaga kei na marama. Hallelujah. Ni o duri tu na mataka nikua, bau vakavinavinakataka tu mada ga na Kalou. E vakavotaki tu na nomu icegu ni bula mo mai duri tu kina na mataka vinaka nikua. E so na wekada era sa davo tu e valenibula. E so na wekada era sa tu beka na ICU. Ia o kedaru ni se vo tu na icegu ni bula, vosa vinakataka na nomu Kalou na mataka vinaka nikua. Era so era gadreva tu na cila vinaka ni siga, na katakata ni draki. Ia o kedaru ni vaqo na kena irairai vei kedaru na car park vinaka oqo, vakavinavinakataka na Kalou. Vakavinavinakataki koya ni vakatara tu na veika kece e lako curumi tu, dina sa mai lutu na economy. Ia na nodaru Kalou e se bula tiko na siga vinaka nikua. Vakavinavinakataki koya na mataka vinaka nikua. Vakavinavinakataka vua na Kalou na matanitu vinaka oqo. Mai vua na kena veiliutaki, na kena veitarataravi sobu. Me solia tiko na Kalou na vakasama vinaka, na vakatulewa e matau na mataka vinaka nikua. Vakavinavinakataka tale ga vua na Kalou na veiliutaki na loma ni soqosoqo lotu vaKarisito kece sara era sa tiko na noda vanua. Me tu ke dua na ka me ra na cakava tiko na italatala qase, na qase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito kece. Sa i koya me vunautaki tiko ga vakadodonu na vosa ni Kalou. Me ra tutaka tiko ga na kena vunautaki na vosa ni Kalou na ivakataotioti ni gauna oqo. Me kakua ni dua na gauna me vakalomavinakataki kina na tamata. Me kakua ni dua na gauna me mai vakalogalogavinakataki tiko na tamata. Na vosa ni Kalou ga me tutaki tiko na ivakataotioti ni gauna oqo. Vakavinavinaka tiko vua na Kalou na mataka vinaka edaidai, na veika kece e vakayacora tiko na mataka vinaka nikua. Me mai vaka tiko kina oqo na kena irairai. Haleluya. Tamaqu, vinaka vakalevu sara na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina, Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na Tamai keimami. Era soqoni tu na luvemuni, Turaga, na loma ni tauni vinaka oqo, Sigatoka, Turaga. Era mai soqonitaka tu ga oqo, Turaga, me ra na vakarau me ra rogoca na nomuni vosa bula, Turaga, na vakarau me lutu eke na mataka vinaka nikua mai na gusuna nomuni parofita, Turaga. Keimami ciqoma na veika ko ni na vakayacora, Turaga. Nomuni vosa sa kaya oti ni ko ni ena sega ni dau tale wale lesu vei kemuni, Tamaqu. Ena vakayacora mada ga na veika ko ni sa vinakata ka dau caka yaco ki na veika ko ni sa tala kina. Jeremaia 29:11, ko ni kaya vei keimami ni ko ni vinakata vei keimami na vinaka me keimami kakua ni ca, kei na inuinui vinaka ena veigauna mai muri, na Tamai keimami. Vinaka vakalevu na Tamai keimami ni keimami soqoni vata vaka oqo na mataka nikua. Turaga, na loma ni yasana oqo, Nadroga kei Navosa, keimami sa cavuraka, Tamaqu, na veiyalo vakatani, na yalo ni raica tiko na yaca ni soqosoqo lotu, na yalo ni vakalelewa, na Tamai keimami, na yalo ni dusi. Vukei ira na Tamai keimami me ra kila tiko, na noqu Kalou, ni na yaco dina ga, na Tamai keimami, na veika sa vosa kina na iVola Tabu, ni ko ni na lesu mai, ko ni na mai kauta ga na nomuni soqosoqo lotu e sega ni tauvi duka se sasanukinuki na mataka nikua. Qai vukei keimami, Turaga, ni keimami rogoca na nomuni vosa me keimami vakanananu kina. Vinaka vakalevu neimami matanitu, Turaga. Mai vua na Turaga na Peresitedi, Turaga na Prime Minister, na Tamai keimami. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na bula ni kilai kemuni tiko, Turaga. Na bula era kila tiko, na noqu Kalou, ni sa i kemuni ga na inuinui bulabula duadua, na Tamai keimami. Turaga, na kena veitarataravi sobu vei ira na cabinet ministers vakayadua. Lakovi ira yani, Turaga, na kena permanent secretaries, na noqu Kalou, vaka kina na ito ni veisaqa. Vinaka vakalevu, Turaga, keimami laveta na neimami matanitu lomani oqo vei kemuni. Tamaqu ko Viti me lesu ga vei kemuni Tamaqu. Vinaka sara vakalevu na Tamai keimami na mataka vinaka nikua. Noqu Kalou, ratou sa mai duri tu oqo Turaga na cauravou eratou tauri soli. Vinaka vakalevu Tamaqu na veiliga vakayadua e dodoliga Tamaqu ki na nomuni cakacaka na mataka nikua. Tamaqu, eso era solia na iotioti sara ga ni ka sa tu vei ira. Era qai lesu oqo era sa vaqara na nodra ivodovodo. Eso Tamaqu era mai solia na nodra ikatini, na nodra ka ni loloma. Tamaqu, qai vakalougatataki ira na Tamai keimami. Vakatawa na kovate, vakatawa na lololo Turaga. Na veisore ni kau Turaga era teivaka na noqu Kalou, ni qai vakayaco ka kina na mataka vinaka nikua. Vaka tale ga kina Turaga na mataka nikua, nodratou bula na nomuni tamata, nomuni cauravou eratou duri tu oqo. Vinaka vakalevu na yalodina Turaga. Vinaka vakalevu na yalo ni lomani kemuni me mai va tiko oqo na kena irairai. Qai bless-taki iratou vakayadua, nodratou dui matavuvale Turaga. Nodratou kawa Turaga na veisiga ni mataka, na mataqali, na yavusa, na mataka vinaka nikua. Vinaka sara vakalevu na Tamai keimami. Keimami vakavinavinakataka vakalevu Turaga na veika kece ko ni na vakayacora nikua na Tamai keimami. Keimami na sega vakadua ni guilecava me vakalesui kina vei kemuni na rokovi, na laveti, na dokai, na vakavinavinaka me na nomuni tiko ga Jisu, na neimami Turaga ka neimami iVakabula e talei dina e dua bau ga. Vakavouta kina na Turaga, kere vei mo tucake tale na igavi nikua ni vakarau me wiliwili kedatou na vosa ni Kalou. Ena igavi nikua, ke o daki tadra koto, i tola vei koya na koto mo ya, koya vua, tu. Ina wale mai na tadra. Emeni. Bera ga ni wiliki na vosa ni Kalou vei kedatou na yavi na igavi nikua. Matai qi qulu mai na gauna o me qu kidavaki sea na letu vulagi, ko na lami domo koto ni Kalou ena igavi nikua. Say, I would like to quote the message of the word of God that was said on that mountain. Your tears won't save your people. You need to go back to your nation and preach the uncompromised message. You'll stand in schools, in offices. You'll stand on the roadside. You'll stand in parks and you'll stand in towns. And I'll put my word in your mouth. It was a prophecy then. It is manifested today. Se, mati kidavaki siko ena yaca qwaqwa ni Kalou. Wawa na yataga ni vanua ena vosa cola ni Kalou. Ina lami vakadewataki kina ena igavi nikua. Vinaka vakalevu na tukaikai. Vinaka vakalevu na cola kaikai, na cola qwaqwa. Vinaka vakalevu na tamusuka. Vinaka vakalevu na vakabausia. Vinaka vakalevu na yalovina. Vakadewataki kina vakadodonu na vosa ni Kalou. Sureti kedatou me tu vakawataki na gare ni tu kidavaki sa koto la cola qase levu. Ena igavi nikua. Tumuni me qu kidavaki sea. Veitacini veitalatala. Ra nokoto na italatala qase mai na Vualiku. Talatala qase mai na yaya Havara. Ra lami nokoto nikua. Ra lami tokoni sea koto ga. Na dina na qwaqwa ni vosa ni Kalou na yavi nikua. Ti vakawataki na rena ledra cola ni ra noqi kedatou koto. Ena igavi nikua. Tamu nomu dei sia. Kuru na vakarorogo na iga nikua. I tamu lewe ni oqoqo lotu. Ia i lami tu koto mo lami hila vataki kematou koto. Mati vavinavinataki na lemu cola. Ena igavi nikua. Vosa ni Kalou me na rogo ena igavi nikua. Nomu ena veiyalayalati vou, na Iperiu na kena 4. Sikina 12, me cadravia na sikina 13. Iperiu 4:12, 13, koya na dina ni vosa ni Kalou. Ni sa bula na vosa ni Kalou. Ka kaukauwa, ka gata vakalevu, ka mucu ga na iseleiwau batirua. Ka suaka me wasea rua kina na lomada, kei na yaloda. Kei na noda isema, kei na uto ni sui. A sa vakalewa sara na nanuma, kei na inaki ni yaloda. A sa sega tale ga e dua na ka e sega ni rairai e matana. Ia sa luvaiwale, luvaiwale ga na ka kece ga. Ka vakarairaitaki sara ena matai koya eda sa vakatusai keda vua. Veiwekani na igavi nikua, na ikau ni vosa ni Kalou ena lutu nikua. The word is my everything. Cegu via vakalougatataki kina na Turaga na lewe vosa. Rogo vei kedatou na igavi nikua, sureti siko mo na qulu me tale na itadratadra. Kidavaki sira koto na youth na igavi nikua. Osiosi ni ledra itavi na igavi nikua. Kidavaki sira re na vakawau levu na igavi nikua. You are kind, you are good. You're the fairest of 10,000, the beauty of my life, Lion of the tribe of Judah. You are great, you are kind, you are good. You are faithful, you are faithful. Oh, Jesus, you are faithful, you are faithful, you are faithful. You are great, you are kind, you are good. Words are not enough to praise you. Songs are not enough to worship you. You're the beauty of creation. You are great, you are kind, you are good. What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Help me sing. You are faithful, faithful. You are faithful, faithful. Oh, Jesus, Jesus. You are faithful, faithful. You are faithful, faithful. You are faithful, faithful. You are great, you are kind, you are good. You are faithful, faithful. You are faithful, faithful. Oh, Jesus, Jesus. You are faithful, faithful. Oh, Jesus, faithful. You are faithful. Oh, glory to faithful. You are faithful. Oh, you are good. Oh, yeah, yeah. So I return to you the song that you gave to me, Jesus. You're the words of my music. And I will sing your praise from now until eternity, Jesus. You're the King of my life. Yeah. You are faithful. Faithful. You are faithful. Faithful. Oh, Jesus. Jesus. You are faithful. Faithful. Oh, Jesus. Faithful. You are faithful. Jesus, you are faithful. You are kind. You are good. I will lift my voice and worship you. Faithful. You are my King and Lord. You are my defender. Hallelujah. Oh, Jesus. Oh, Jesus. You are great. You are kind. You are good. Oh, you are great. You are kind. You are good. Oh, you are great. You are kind. You are good. Oh, you are great. You are kind. You are good. Vakasausau vua na Turaga. Haleluya. Vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga. Sere lagata tiko na matasere laga tiko vei keda. You are great. You are faithful. Vakarorogo vei keda na vosa ni Kalou ena tauni vinaka oqo. Au vakabauta ni Kalou e vakatara na aua vinaka oqo mo rogoca kina na vosa ni Kalou. Vakarautaka na nomu bula. Ni Kalou ena vakatulewa vei iko ena siga vinaka nikua, ena biuta vei iko, ena vakaraitaka vei iko ni o koya e dodonu me qaravi, o koya e dodonu me laveti, o koya e dodonu me vakavinavinakataki. Bula ni tavutu, na bula ni tao, varogo mai na makete, mai volivoli se mai volivolitaki. Sega e dua. Sa i kemuni. Lala na kovate. Yavalati na bula mai vale. Cegu mai na cakacaka. Se vo tiko e dua na inuinui. Haleluya. Sega ni dua e tautauvata kei koya. Oti na cakacaka, ena makawa mai na vale, ena ca mai na motoka, ena oti na ilavo. Jisu Karisito ena koya, koya tu ga. Sega ni seba me sa. Sega ni seba me sa. Yaca tale dua ga. Vueti au. Vueti au. Vueti au. Sega ni seba me sa. Na wekaqu, vanua ko dabe kina, vakarautaka na mata ni yalomu. Ni se bera ni veisau. Ke ra vuki tani na tamata, cegu mai na cakacaka. Sega, dua na ka e tu na kovate. Lala na kato ni waililiwa. Haleluya. Sega ni seba me sa. Sega ni seba me sa. Yaca tale dua ga. Ni vueti au. Vueti au. Jisu. Vueti au. Noqu inuinui. Ke rawa ni laga vata kei iratou na matasere. Dabe tiko ena bus stand, se dabe tiko ena bus. Tiko na makete, se ko volivolitaki ena makete. Tei tu mada vakadua mo rogoca na vosa ni Kalou. Sega ni sebau. Sega ni sebau me sa. Hallelujah. We thank you. Praise your mighty name. Oh! Let us sing together. Let us sing together. Hallelujah. Praise your mighty name. Kena iotioti, sega, sega, sega. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise your mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Heavenly Father, we thank you. We praise your mighty name. Speak to us, O Lord. We know there are people listening this afternoon or this morning. They are struggling in their home. Maybe from the Coral Coast and right into the interior, right up to Keyasi and to the valley. We thank you, Father God, that you will speak to us today, because your word is a light to our feet and a lamp to our path. We thank you, Father, for the restoration, for the miracle, for the healing, for the open doors that you are blessing us. this afternoon. We give you the glory and the honor and the praises to be yours and yours alone. In Jesus' wonderful name we pray. And everyone shout, "Amen." Everyone shout. Vakadua tale, everyone shout, "Amen and amen." Rogoca, yacana ko koya ko Emeni. The name of Jesus is Amen. So whenever you say amen, means Jesus. When you say the Alpha, the Omega, is Jesus. When you say Yasu or Yeshua, Jisu, Jesu, you are saying one name. The Bible says the name that is above every name. Dua vei kemudrau na talatala qase Nadroga me lako mai. Either you or me mai interpret. Me vosa vaka nodatou. Amen. Hallelujah. The Lord has been burdening my heart when I share the word of God. Vinaka me vakadodonutaki sara ga ena weta vosa, noda vosa. Lequ tata. Amen. Me kua ni dua e ulubale na siga koya. Amen. Dou vinasea na gauna e vamataki ai, me qu vunau. Na voha ni Kalou me lavea haraga lemu voha, basa mo kua ni lomalomarua, me dereia na viciko, dereia na cua, dereia yaloga. Because that day will come, that day will come, that day will come. Basa na igaho ena lama. The Bible says that he will come in the cloud of the sky. Koya ni Vola Tabu ena lama ena veio mai lomalagi. Two things you will meet. One is death, knock at your door. Poo. Mate. Rua na koya na hota ga, ke matai, mase, cukicuki, dala iko. The next one, if we are still alive, say, now the time is 10 minutes to midday. Say, at midday, God will arrive in the sky. Wai 10 na miniti me 12. Koya me 12, o koya cadra mai lomalagi. The Bible says, everybody that die in Christ will stand up. Koya ni Vola Tabu, o koya taucoko e mase qe o Jisu, o koya o ena matacake. Hallelujah. And they will meet him in the sky. Erau na qai lai hota ina veio i lomalagi. Qo sa vaka na vodo helicopter. One, e kodaki ga hona vodo helicopter. Hallelujah. Amen. Mo kila tiko ya. O via se o tavia, things will happen. Vinasia e sikai ena yaco ga. Then the Bible says, after that, say if you are preaching, and then we see all the village in Nadroga, everybody are going up to the sky. Not everybody, only few people that die in Christ. Koya ni Vola Tabu, koya rai vunau koto. Na veirara taucoko koya tolo vei na icola e nawa cake ho. Tamuni ira na icola taucoko, koya ra noqea koto na Karisito. After that, then we that we alive, some from this marquee, some of this tent, e levu ga o ira this tent because they are children. O soni tsi qei la o ketatou, ena vakalevu koto ga kura tadre hao ni ra koya hewa. Ya na vuna dodonu mo papitaiso tabaluvuci kina. Ke ko tiko nikua, o sa bera ni tabaluvuci, o lomalagi e question mark tu vei iko. Ko na vuna dodonu mo papitaiso nikua, ko daki sky, cegu taro, lemu lai lomalagi. O ira qo ra vakacabori. Kedaru na qase, kedaru papitaisotaki, daru qai curu. O ira qo ra vakacabori me ra lewe ni lotu i Jisu. O Jisu a vakacabori. Oti a qai papitaiso ni sa qase. When he was 30. Ke sa nunu o Jisu, tarogi koya o tawasamo, o cei iko mo sega ni nunu? Kura koya era vakacabori, o Jisu e vavitaiso. Tarava o Jisu, cabori, vavitaiso. Ko da ke donu vua, o cei o iko i tamura ni toriu? You are not baptized because for you to change church. You are baptized because for you to born into the kingdom. O iko i tamu vavitaiso mo viau na lemu oqoqo lotu. Vavitaiso ga mo rawa ni sucu ina lewe matanitu na Kalou. Hallelujah. And I hope that is very clear. Matata rawa ni. Okay. The Bible says Jesus will wait there in the sky, and those that are dead in Christ will go first. Koya ni Vola Tabu, Jisu na wawa, kura na mase qea, kura honi era na qai lacake. Then we that we are already born again, then will go after. O soni o ketatou na cola koto, tu sucu o sio, ti na qai sitaku. So if we are preaching to, just like this at midday, and things happen. Ko caki mari vunau wara tu qo, cadra na koya mari koya koto. Somebody come and finish the preaching because I will go up. Ena hila qai lami vacavania na vunau, o koya na lacake o. Hallelujah. Okay. Thank you, Holy Spirit. Kerea mada le walu. Kerea mada le walu. Le walu na cauravou. Le va yasana qo, dou kama yasana qo, o dou curu, o curu yasana qo. Mai. Dou duri ke. Lewe va yasana qo. Kemudou sega ni va uniform yasana qo. Kemudou lewe va ga va uniform, lewe va ga va uniform. Dua, rua, tolu, va, mai. Lewe va tale dou duri ra qo. Lewe va tale. Kemudou na sega ni va uniform qo. Lewe va i ke. Dou duri yasana dua. Rua tale na mission. Mai iko i ke. Kemudou lewe va i ke, sega ni va uniform. Kemudou na va uniform i ke. O tale rua i ke, va tale i ke. Okay. Dua tale i ke. Dua tale yasana qo. Dua na cauravou. O iko? I vei? Sara qo, sara qo. Dua, rua, tolu, va. Okay. Amen. Dua tale mai yasana qo. Dua tale mai yasana qo. Dua me rau katuba, rau veitauri liga i ke, biuta cake na ligamudrau. Tauvataki kemudou me vaqo. Lewe va mai muri, dua e davo. Ai dou veitauri mai muri qori, qori. Dou laveti koya cake. Laveti koya cake. Mai. Dua tale, dua tale i ke i cake, dua vei kemudou. Dua ga vei kemudou. It's okay, it's okay. Mai, laveti koya. Luke wase 16. Tikina e 19. Okay. Rawa ni tauri koya tu. E mi dua tale, sa ni balavu na tauri koya tu. Dua tale vei kemudou mai sosomitaki. Oi, sa tiko qo. Okay, right. Qo na va na agilosi, qo na katuba vakatokai ko mate, o rau qo, o qo, o qo. Ko ratou mai muri, ko ratou na lave kisi ni mate. Emeni. Same demonstration. Rogoca sara tiko baleta kedaru na curuma e dua vei rau na katuba qo. Sa vakarau? Mai tale qase. Luke 16:19. Au sa kaya oti, e agilosi, katuba vakatokai ko mate. Ko ratou mai muri, ko e davo tiko e mate, ko ratou na veikau tiko, o ratou na cola kisi ni mate. Luke 16, mai. Sa dua na tamata vutuniyau, sa vakaisulu ena isulu lokaloka. Sulu lokaloka. Kei na lailai ni matanilalai. Line ni matanilalai. A sa dau marau vakalevu ena veisiga. Marau ena veisiga. Kece ga. Ka sa dua na tamata dravudravua ko Lasarusa na yacana. Dua tamata dravudravua. Sa vakadavori ena mata ni nona vale. A sa robota na yagona na vidikoso. Vidikoso, baca. A sa garova me kania ena meme ni kakana sa lutu mai ena tebe ni tepeli ni tamata vutuniyau. A sa lako tale ga mai na koli ka dramica na nona vidikoso. Dravudravua, daukerekere, vidikoso, qai dramici koya tale tu na koli. Tolu. Ia ni sa mate ko koya na dravudravua. Mate ko koya na dravudravua, mai. Ka sa qai kauti. Sa biu kina kisi ni mate, mai. Dou vakarau tarai koya. Mai, wili mai. Ia sa mate ko koya na dravudravua ka sa qai kauti koya ko ira na agilosi ki na lomaisere i Eparama. Ka sa mate tale ga ko koya na vutuniyau. Vutuniyau. Ka sa bulu, a sa tacake mai Etesi. Ni sa vakararawataki tu, a sa raici Eparama vakayawa kei Lasarusa e lomaserena. Rogoca, rua na iyaloyalo oqo, keda kece eda na curuma. Mate na tamata dravudravua, wawa na agilosi me kau ki na lomasere i Eparama. Mate na tamata vutuniyau, sega ni dua e wawa i ke, dua na viritaki levu ena caka i ke. Keda lai kana, rogoca, wase na bulumakau, wase na burua, wase na iyau. Ia o koya oqo e rarawa tiko mai eli. Kauti koya cake tale mada. Dou tauri koya cake tale. Dou lako vata, same time. Same time. Mai, toso mai vakamalua. A sa mate na tamata dravudravua. A sa mate tale ga na vutuniyau. Amen. Dou kua ni biuti koya, baleta o koya na colo, o koya na lutu i ra. Ia na ka ga na, ka sara ga ena yaco. Ko oqo ena mate, o ratou na lave kisi ni mate, o ratou sega ni sivita na katuba mate. O ratou biuta ga na ibulubulu, sa koya. Ni gauna e biu kina na ibulubulu, o ratou take over na agilosi. Tarogi koya toka e yasamu, ko cei na take over ni ko mate? Mai, lesu cake tale, lesu cake tale, lesu cake tale. Haleluya. Mai, dou tovolei koya mada mai qori. Dou kua ga ni biuti koya. O ratou na cava ga i ke, baleta ni o ratou bula, o ratou sega ni rawa ni sivita na ibulubulu. Ke baleta ke ratou biubiu mai, sega ni dua na agilosi tu i ke. Tu ga i ke na yameyame ni bukawaqa, vakarau ciqomi koya. Ko cei na ciqomi iko? E agilosi, se yameyame ni bukawaqa? Ni tukuni tiko meda lotu, lotu. Noqu itavi vakaitalatala mo warn-taki keda. Ni sa tukuni na lotu, lotu. Baleta na dua ena ciqo i ke, ciqomi iko na bukawaqa, se ciqomi iko na agilosi. Amen. It's a demonstration to everyone. Those that are watching on Facebook, whether you are Muslim, whether you are Hindu, or whatever denomination, or whatever faith, it's a challenge to everybody who is waiting when you die. But in Christianity, my book says, my Bible promise. So if you are watching on television, don't off the television. It's a warning to everybody that you have the breath on your nostril. That you need to prepare now and surrender your life to Jesus Christ. Who do you want to wait for you? The flame of fire or the angels to take you to the bosom of Abraham, represent the Father of God, which is the fatherly, the heavenly throne, that the angels will take you there and live with God. So it's not something that we must frighten of, no. It's something that we must receive the love of Jesus Christ. Tamu, hili na koya mo na matakucia, hili na koya mo na ciqomi nikua na loloma ni Kalou ena siga vinaka nikua. It's a demonstration that Jesus said, a rich man. Hila ni vakatakarakara ni koya o Jisu, hila na cola vutuniyau. And he said, he wear purples. Lokaloka lai hulu. Purple means royalty, ratu, bulou, adi. Lokaloka kei balebale na itutu, e tui, e turaga, e lai qaravi. Or maybe president, prime minister, ministers. Liuliu ni veimatanitu, minisita ni matanitu. That is the meaning of purple. O ni na balebale ni lokaloka. Now the Bible says, not only purple, but fine linen. E tamu lokaloka ga, e matayawa muni na ihulu e uku. Hallelujah. And fine linen means you have a lot of land, you have a lot of money, you have a lot of silver and gold, you have a big house, and you have maybe a latest car. That is the meaning of fine linen and the purple clothes. Na ihulu matai lineni, matayawa, e vakaraitaki ni o iko e na cola i novina. No lemu were, no lemu lori, no lemu qele, nomuni ga na koya e novu. And every day you party. Ena vihiga taucoko ga. Every day you party. Vihiga ga i marau. But you never know that one day you will die. Tamu kila sa koto i lai ga ina mase. The Bible says when he died, Koya ni Vola Tabu na gauna mase ke. He came to Hades when he was tormented with fire. Cadra i Etesi, raraci tu vua na yameyame ni quto. So when he came down, Gauna laba lai mai ke. Only the flame wait for him. Yameyame ga ni quto e ruvi ciqomi. Only the flame waiting for him. Yameyame ni quto e wawa. While we go and celebrate. Ni tu lati lai marau koto na. While we go and present the tabua. Lana tabua. Oh, everything of a protocol of a Fijian custom. Koya taucoko balesia na mase. But we never knew Tamu kila sia. That our friend, Le o weka tatou. Our mother, O huna tatou. Or maybe our father, O tama tatou. Or maybe our brother, O tukamu. He can represent Nadroga. E rawa ni matataki na He can represent Fiji. Rawa ni matataki na Viti. But when he die, where? Na gauna e mase ke i vei? That is the duty of the talatala like me to share with you. Tavi ni talatala me koya vakadodonu vua ko. That is my duty. O ni lai tavi. To tell you of the next life. Me lai koya vua ko na cola e taravia. Hallelujah. But this man, the Bible says, my Ia ko o e koya ni Vola Tabu. Poor, always ask for food. Dravudravua, wasi kei na kea. Full of sickness. Levu labaca. And even thus, the dog, even the dog come and lick all the cuts and all the wounds. Na tui ga e lai dramucia na varavaraqe ni na humuhumu. Hallelujah. But look at what wait for him. Mai dou taubale mada. Tolevere kura na lami wawa gauna e mase ke. Hallelujah. And he was taken to the bosom of Abraham. Laharaga vua Eparama. You can be living in Sigatoka. Ira ni o nokoto i Gatoka. You can live in Namatakula. No mai Namatakula. Or maybe Navola. Navola. Or maybe in Vatualevu or Vatualailai. Vatualailai, Vatualailai. Vatukarasa or Malevu. Malevu. Or Korotogo. Korotogo. But when you surrender your life to Jesus, remember, the day that you finish with your life here, there are angels waiting for you. Ni o lele mu cola vua Jisu, ni o cava kei, agilosi era wawa. Hallelujah. And I hope you'll capture that picture before I preach today. Qulumei tobo kei reho ni yaloyalo ni bera ni tara na vunau ni. Give a mighty hand clap to the Lord. Na vale vei kemudou cauravou, thank you very much. Hallelujah. And I want to challenge our life today. Qi matabole sega na cola nikua. If you haven't surrendered your life to Jesus Christ, today is the day. Ni bera ni o lele mu cola vua Jisu, nikua ka iga. Hallelujah. Because it's very important when you die, where you should go. Koya bibi ta ni o masu kei vei cava kei. Hallelujah. The duty of the school to prepare you from kindergarten, primary school, secondary school. Lai tavi na drau ni vuli, vakarautaki ni ko mai na kindergarten, primary, vuli torocake. And you have to prepare for workplace. Go and interview and get promoted so you receive money. Vakarautaki ni ko na lemu vuli, mo lai cakacaka, me rawa ni nona lemu ilavo. Hallelujah. And even rugby teams, the club, the union, or maybe the province, they prepare you. Training in Lawaqa, training in Lawaqa. Why? Because you will play against Suva, you will play against Naitasiri. That is the duty of the coach, the manager, the executive committee of the team. Ka levu ga rawa ni rakavi lai drai tavi muni ga na vavarau. Mo rawa ni waqe vina, waqe na waqe torocake, he mo mata kina ovisi. Hallelujah. Praise the Lord. But it's a duty of a talatala to prepare you for spiritual life. Lai tavi ni talatala me vakarautaki ni ko lemu cola vakayalo. And today, you will receive the word of God. Nikua, ina hotaka kei na vosa ni Kalou. Hallelujah. It's very important to surrender our life to Jesus Christ. Vakabibi ta mo lele mu cola vua Jisu. And if you are standing here watching on Facebook or you'll watch on television later, I encourage you, surrender your life to Jesus Christ. Ko da ki nokoto i harahara mo ni koto ma ho lele mu cola vua Jisu. Whatever church that you belong to. Ho qo lotu ca i nokoto ke. I'm not worried about the name of your church. I'm worried whether you surrender your life to Jesus Christ. Tamu leqataki na yaca ni lemu qo lotu. Ko qi leqataki na ni ko lemu cola vua Jisu. The Bible says when someone is in Christ. Koya ni Vola Tabu ni hile no vua Jisu. When someone is in Christ. Ni hile no vua Karisito. When someone is in Christ. Ni hile no vua Karisito. Not with the church. Tamu noqe na lotu. Not with the talatala. Tamu noqe ni talatala. When you are in Christ. Ni o noqe o Karisito. The Bible says the old has gone. Koya ni Vola Tabu na makawa e lavele. You don't throw the stone of smoking. I tamu viritaki na vatu ni kuvukuvu. You don't throw away the stone of drinking kava and hot stuff. Tamu viritaki na vatu ni hoi me yaqona, he na vatu ni maseni. The Bible says the old things will go. Koya ni Vola Tabu na makawa ena lavele ga. You will not force yourself to do it. Tamu vaharorataki ni ko. The old things will know that you are receiving Jesus Christ. Koya makawa ena kila sia ni o ciqomi o Jisu. They will pack their bags and go. Ena tawa na kato, tawa ni ulu era na. You don't have to spit and throw. Tamu yaga tale mo katavi viritaki ni. They just have to go. O kuri na laga. Because someone is in you. Baleta sa hile na koto. Christ is in you. Karisito ena vuako. Paul said, "It's no longer I that live." Koya o Paula, tamu ni au qi cola. It's no longer I that live. Tamu ni au, tamu ni au. But Christ that lives in me. Karisito e cola vua au. Hallelujah. See, when you are with the church, you will not change. Rogo, ni o na lotu, iko na tabu yau. Some of us, we go to church. Vale vei keda tou lai lotu. New Year's Eve. Na bogi ni vatawahe. Lotu ni veivakavoui, renewal churches. Wasoni na lotu ni vakavoui. But you still the same. Iko makawa tu ga. Still swearing. Nene. Still smoking. Kana kuvukuvu. Still drinking all kind of stuff. Koya tu coko ga i homia. Still committing adultery. Levu koto lemu laha. Okay. The people in Nadroga, you are very, very good in rugby. We all know that, right across Fiji. Nadroga e kilai na waqe, na waqe rakavi. Just like in Nadi. E koca kemuni ga kei Nadi. But be careful. Qarania. You're supposed to have one wife. Dodonu me hila koto ga lemu yalewa. One wife. Tahila. One wife. Tahila. I don't care whether you represent Nadroga or represent Fiji. O ya qi tamu kauwaitaki kina, o mata kina na timi Nadroga, e timi Viti. I don't care you represent the seven-a-side or you represent the 15-a-side. O ya qi tamu kauwaitaki kina, e vitu e 15. I don't care whether you play in Lawaqa or play in Toulon or Toulouse. Qi tamu, ku kila se i waqa i Lawaqa, e i waqa i Varanise. All I know that you must have one wife. Na kua ga qi kila sia, me hila leme lewa. One, one. Tahila. One. Tahila. One. Tahila. Kaliek, kaliek, marama, kaliek, marama. Honi, hila. Hallelujah. I was speaking to a provincial team last week. Hila na timi ni yaha na qu vo koto vuaru na macawa oti. And I told them, Kua vuaru. If you want the victory to come, Ko caki vina se na wini me lama. You don't look for victory. Kemudou mu tsi tabadania na wini. You live a life. Kemudou mu tsi colataki na hila cola. You live a life. Hila cola me colataki. And the victory will come. Na quaqua ena lama. You don't look for victory. Mu tsi kua ni badania na quaqua. Just live the life. Colataki na hila cola. Honor your parents. Vakarokorokotaki na kuro na lemi tubutubu. Faithful to your wife. Jina vale me lewa. You will be different in the ground. Ina hila yali o iko e loga ni rara. You will be different in the ground. Hila yali o iko e loga ni rara. Because when God is with you, who shall be against you? Ni noqu iko na Kalou, when God is on your side, who shall be on the other side? Ni noqu iko na Kalou, si kaila na tupata. I want to challenge our life today. Bole se na colo nikua. That is not my preaching. Oni tamu sa ivunau. That's the only introduction. Oni e haga si koto ga me tu voleka sa na vunau. Hallelujah. Maybe you are a young person that you are watching and listening today. Hila e vakarorogo nikua. I want to challenge our life. Matau qai se lemu cola nikua. It's never too late. E tamu bere. It's never too late. Tamu bere. You surrender your life today. Ko lemu cola nikua. Nadroga play yesterday? No? Today? Today. Okay. Hallelujah. All the rugby boys, they want victory. Ko ra dau waqa rakavi era vinaka na wini. I was preaching to the provincial team and I said, "I'm not here for you to win in the ground. I'm here for you to have a victory in your life." Vunau koto vara na timi ni hana ni ko vara qi tamu vunau ni ko me mutu wini e loga ni rara. Na wini me noi na lemu tu cola. Hallelujah. As a person, you win. O iko na cola ga revei ni ko dodonu mo win. As a father to your children, you win. O iko na tama ni ko yawa, o iko mo win. As a husband to your wife, you win. O iko na se gone vua na lemu yalewa mo win. Wherever you work, you win in your workplace. Vanua ni lemu cakacaka mo win. Whatever church you go to, you are victorious wherever you go to. Lotu ca i lake, ina wini koto, ina Your mataqali, ina lemu mataqali, your tikina, lemu sikina, your koro, lemu rara, and your yasana. Lemu yahana. You become victorious wherever you go. I quaqua i wini na vanua taucoko. Because you have Christ in you. Baleta ni no Karisito na You have Christ in you. No Karisito na It's a hope of glory. Na inuinui ni quaqua. Hebrew chapter 4, verse 12. Iperiu 4:12. We'll ask Talatala Qase to read again. Ni sa bula na vosa ni Kalou, ka kaukauwa, ka gata vakalevu, ka mucu ga na selewa boti rua. The word of God is very powerful. The word of God is life. And the word of God is sharp than any double-edged sword. Three things. Tolu na ka: kaikai, cola, gata. Me ko caki ni helewau. So when you have the word of God in your life, Ni no vua ko na vosa ni Kalou. How can you have the word of God in your life? Me lava ca vua ko na vosa ni Kalou. You listen, I vakarorogo. You read, I wilikia. You study, I wilikia muni. Hallelujah. And meditate. I vakanananu kei na viga. And you live. I colatakinia. So the word of God in the Bible becomes the word of God in your life. Na vosa ni Kalou e nona vosa na iVola Tabu e lako mai vua. I will say that again. Qai na kua tale. You read. I wilikia. You hear. I varogo. You study. I vakadikevia. And then you meditate. I vakanananu ke. And after that you live and walk. O soni qai colatakinia, i taubale ke. So you become a book in your life. O iko deki o na ivola ina lemu cola. Paul said, "You are the book." Koya o Paula, o iko na ivola. We the Christian are the book. Keitou na lotu vaKarisito na ivola. When people see us, we are the representative of Christ. Ni ra tolo vei keitou, keitou. We are the light of the world. And we are the salt of the world. Keitou na cece, keitou muni ga na mahima ni vuravura. Hallelujah. Now, the word of God is my everything. Vosa ni Kalou na kua taucoko bale. My everything. Lequ kua taucoko. My everything. Kua taucoko. The word of God is my everything. Vosa ni Kalou lequ kua taucoko. If you are standing here, you work. Ko daki noni kua i cakacaka. Or you don't work, you stay in the village. I tamu cakacaka, i notu ga i rara. Or you stay around in this area of Nasigatoka town. He i noa voki sa tu ga na vanua o i tauni. Try to take the word of God to be yours. Tovolia mo gulu mai na vosa ni Kalou me lemu. I was sharing in Koroivolu in Nadi yesterday because the word of God is life. Koya koto mai Nadi na voa ni Kalou e cola. He just spoke and the sun, it's about 93 million miles from me to the sun. It will take me 21 years if I go on the jumbo jet. 93 na milioni na kea balavu o kea i vuravura ina matanihiga, 21 na yabaki me qu biubiu o kea ina matanihiga ina waqavuka na jumbo jet. Hallelujah. And the word of God spoke, and that sun created with light and heat. O koya, koya ga a qai no na matanihiga, buli na matanihiga. Holia mai na cece, holia muni ga mai na katakata. Imagine that is the life in the word of God. Vakamataki na, o ni na cola ena oti na lewe voa. See, oh, this side no cloud. Oh, some cloud there. Some clouds. E vala na oro a ciri koto koya. That cloud came to that part of the sky because of the word of God. Na o ni era ciri tiko ni baleta sega na kaikai ni voa ni Kalou. Hallelujah. Where is the fan? We see the wind is blowing very, very hard at times. I vei na iri ni cagi, na cagi e lako tomo? Can you look for the fan up there? Na iri ni cagi na yato qo. Or maybe from Vatulele, or maybe from Vatulele. Na iri ni cagi ra marama koto mai Vai. Who makes the wind to blow, that the dust blow and someone say, you see the maki? You see the maki is moving. Sometimes it loses the grip. Where is the fan that we can reduce the power of the fan? I vei na iri ni cagi era ni vakayayatataki na cagi kei kai e kavukavu koto? He just spoke. A voa ga kua. He just spoke. E voa ga. And the wind blows. Liwa na cagi. Hallelujah. So whatever you have, my friend, it comes from the power of the word of God. Ni o vinasau ni wekaqu e laga mai na kaikai ni voa ni Kalou. He speak forth. Ni voa kua. And the life comes in. Cadra mai na cola. There was a young man died in the city of Nain. Ina vanua o Naini, mase i Lauravou. And when Jesus was coming to the city Nain, Ni lako tu o Jisu ina caro o Naini. They met these people carrying a young man to be buried. Ra hotaqe na homase ni lai dagi koto ga mai na uravou o. So the coffin was coming out and Jesus was coming in. Ki ni mase a ladi koto mai o Jisu me qai lako toa. So when Jesus came, he touched the coffin. Lago o Jisu a qai deria na ki ni mase. At that time, it was not a coffin. The people just wrap the body, just like Lazarus, just like Jesus. They wrap it and put it on something like a tavata, and they will carry it to the tomb. Gauna oni a isike na ki ni mase, olo ga na yago, biu hila na vatavata me qai dagi wai na ibulubulu. Jesus touched the body. Jisu a deria ga na yago. And he said, "Young man, rise." Kokova na uravou. Just the word. Na voa ga oni. Just the word. Na voa ga. What are you missing, my friend, today? Na cai cala sa koto wekaqu nikua? What is becoming less in your life right now? Na cai koto lemu cola na I don't know what is facing in your family, in your marriage, with your children. You need the word of God to come and interfere with the things of this world. Kitamu kila sa na koi hotaqea, iki gadreva na voa ni Kalou me lawa me hotaqea na koi hotaqea. We need the word of God to interfere with the pandemic effects that we are facing. Ti gadreva na voa ni Kalou me hotaqea na baca levu o. Hallelujah. And Sigatoka town can feel the pinch of pandemic because of the hotels. Na tauni o e vakila sa koto na dredre ni baca levu o baleti na hotela. Even in Nadi. Nadi ga re. All the town that depend on tourism, they are feeling the pinch right now. Tauni taucoko ni Aravana era vakila sa koto na dredre. Don't rely on the tourism. Ko ni vararama. Don't rely on the tourists to bring your money. Ko ni vararama. Don't rely on the hotel. Ko ni vararama. Don't rely on your job. Ko ni vararama. You must rely on the word of God. Your life is not in your job. Your life is not in your work. Your life is not in your salary. Your life is in the word. Hallelujah. Praise the Lord. When I was working back in 2005, 2005 ni qu cakacaka koto. I wrote my resignation letter. Qu vola yale, qu vola ni kere vacegu. I hereby tender my resignation. Koya va lequ boso qi holi au o koya lequ vola ni kere vacegu. Hallelujah. I need to give about 2 months. Dau holi e rua na vula. And my boss came down. Lequ boso e He was number two. O koya naba rua. In the Air Pacific, that is that time, now Fiji Airways. Kabani levu ni Air Pacific na gauna o Fiji Airways koto na. He came to my office. Lako o koya ina lequ weri volavola. And he asked me, "What's this?" Kaya vua o koya, na cava o? Hallelujah. I said, "My resignation letter." Oqo lequ vola ni kere vakacegu. And he said, "What do you mean that you are resigning?" E kaya o koya, na cava ibalebale o ni o kere vakacegu? Who will look after your house? O cei ena tolovena na lemu were? Who will look after your children? Ko ira luvemu? Who will pay for your car? O cei ena haumia lemu motoka? Hallelujah. I did not answer. I just say, "I receive a calling from God." E qu tamu hau mai na ka qu kaya ga vua, na Kalou a covi au. I was sitting at 50 grand a year. That is back in 2005. 50 grand a year, that's a lot of money at that time. 2005, qu tadra koto na 50,000. Na gauna oni, lavo levu. Hallelujah. Because my life is not in my work. Baleta na lequ cola e tamu nona. My life is not in the salary. Lequ cola e tamu nona kequ ihau. Don't, oh, talatala saying, "Oh, it's not good to go and work." No, no, I'm not saying that. Kaya o talatala me tiko ni cakacaka, sika, qi tamu kaya oqo. I'm not saying for you not to go to school, no. Go to school and do your best. Qi tamu kaya koto vua ko mo kua ni lai vuli, lai vuli, holia taucoko kei lemu. If you are working, do your best. Ko caki cakacaka koto, holia lemu jina. What I'm saying, your life is not in your work. Qi mata kaya koto, lemu cola e tamu nona lemu cakacaka. You go to work because it's your talent. I lai cakacaka baleta lemu taledi. You go to play rugby because of your talent. I lai waqa baleta lemu taledi. You go become a police or army because of your talent. Mataivalu, ovisa, lemu taledi. But remember, your life is not there. Mo nanuma koto, lemu cola e tamu nona kio. Your life is in the hand of Jesus. Lemu cola ena koto e lima o Jisu. Hallelujah. Praise the Lord. There was a man, his name is Zacchaeus. At that time, he was the CEO of those that collect tax. Sakiusa na gauna oni o koya e boso levu vua ra dau kumunia na cavacava. The Bible says he was also a rich man. O koya e cola vutuniyau. He came to Jesus looking for life. Lako mai vua o Jisu a vadania na cola. He hold position. Nona ijuju. He was very rich. No, e vutuniyau. But he was looking for life. Ia e vadania koto na cola. You can have all the money. Ira e novu vua ko na lavo taucoko. You can have all the double story. E novu vua ko na were levu. You can own the half of Sigatoka. Ira ni veimama o Sigatoka levu. But your life is in the word of God. Ia lemu cola ena koto na vosa ni Kalou. He came to Jesus, want to see who is Jesus. Koya lako mai o koya mata tolovega ga rai o cei sara o koya o Jisu. Hallelujah. And Jesus said, "Come down, Zacchaeus, I'm coming home." Kaya o Jisu, bale mai, bale mai, qi lako i were. You know the story, when they came home, then he was convicted. Iki kila sa na kei tale ni lako mai o Jisu lako were, o koya vasikivu qesi. And he said, "I always steal from the people." Liaci la cola, cuana kina o koya qi dau drivadriva vua ra na cola. But he was rich. Ia o koya e vutuniyau. Still stealing. Vutuniyau ga rai, e idriva ga. His richness cannot control what he desire. Na lewe vutuniyau e tamu rai ni taqomaki na rai na koya e gadrevi. He hold the position in the government. Nona ijuju ina matanitu. But he always put his hand where he's supposed not to be, stealing from people. Vaijuju ia e lima e lako koto na vanua e tamu dodonu me bisake. Cutting tax where he's not supposed to cut tax. Muhuke na ivacavacava na vanua e tamu dodonu me muhuke. But he was rich. Ia e vutuniyau. He was a chief executive. Boso levu ni dau kumuni vacavacava. Some of you are watching right now, chief executive, you hold position in the government, but you are stealing. You are stealing from the poor. You go to the taukei department and you trick the landowners. You go and grab their gravel and go to their qoliqoli. But you are rich. You hold position. But I tell you, the life that you are searching for will never come to you. Ia o iko ina koto ni ko i vakarorogo koto mai, vaijuju na matanitu, vatulewa na matanitu, holia koto na vatulewa. Ia o iko e drivasira koto na cola. Qi mata ko vako nikua, na cola i vadania koto ena tamu cadravi iko mai. Hallelujah. I want to challenge our life today. Mata au qesia na cola nikua. That we need to understand the power in the word of God. Dodonu me tu vakabausia, me tu kilasia na kaikai ni vosa ni Kalou. The power of God will bring life to you. Kaikai ni Kalou ena kauma na cola vua ko. The life that you are searching. Vada na cola i vadania koto. You searching for job every time that you go around. Vadania na cakacaka na veivanua i lake. You searching for peace wherever you go. I vadania na vacegu na vanua taucoko i lake. But I want to tell you, the life is in the word of God. Qi mata ko vako, na cola ena koto na vosa ni Kalou. I was sharing to yesterday the power in the word of God. Qu a yamuni koto ni yavi na kaikai ena koto na vosa ni Kalou. When Jesus spoke to the wind, Ni vo o Jisu vua na cagi. When Jesus spoke to the waves, Ni vo o Jisu vua na ua. He just spoke. O koya vo ga. Hallelujah. There was a power within his word than the power that brought about by the waves. E na kaikai e nona lewe vo, me tautauvata kei na kaikai ko e vakavunia na ua. The disciples said, "Jesus, you were sleeping. We are about to die." Ko ira tisaipeli, Turaga, i moce koto, mati varau me mati. He stood up and said, "Wind, shut up." Koya vua na cagi, cagi, nolo. Wave, sit down. O iko na ua, tadri ra. And we will say to the wind, "Wind, shut up." There is power in the word of God. Kaikai e nona vosa ni Kalou. We need to understand that the power that you are searching for is in the word of God. Mo kila sia na kaikai vada na koto e nona vosa ni Kalou. Sometimes we have demonic attack in our life. Levu na gauna ti vakila sia na lewe haga na ni. Some people pour kava. Dova na memi yaqona. Some people, they do voodoo and witchcraft. Vanichutaki, taravaka na rawa ni kai. But you have the power Ia na vua ko na kaikai. to step on the scorpions and snakes. Butukia na bati maga qini na gwata. Hallelujah. You have the power because that is the word of God. Na vua ko na kaikai, honi na vosa ni Kalou. Give a mighty hand clap to the Lord. But this is the heart of the message today. Ia o na uto ni tukutuku nikua. Hallelujah. Hallelujah. This is the heart of the message today. O na uto ni tukutuku nikua. Talatala Qase, can you read again verse 12 and 13, Hebrew chapter 4? Ni sa bula na vosa ni Kalou. Ni sa bula na vosa ni Kalou. Ka kaukauwa. Kaukauwa. Ka gata vakalevu. Gata vakalevu. Ka mucu ga na iseleiwau batirua. Mucu na iseleiwau batirua. Ka musuka me wasea rua kina na lomada. Musuka wasea. Kei na yaloda. Yaloda, lomada. Kei na noda isema, kei na noda isema. Iva na noda isema ni sui. Kei na uto ni sui. Uto ni sui. Sema ni sui, uto ni sui. A sa vakalewa sara na nanuma kei na inaki ni yaloda. And judges the desire and the thoughts of our heart. A sa sega tale ga ni dua na ka e sega ni rairai e matana. Nothing will be hidden in the eyes of God. Ia sa luvaiwale na ka kece. Everything are naked. Ka sa vakarairaitaki sara. Not only naked and shown to God every time. Ena mata i koya eda vakatusai keda vua. That we need to come and confess our sin to Him. Hallelujah. So I will speak on the sharpness of the word of God. Ki na vosa ni koya na gata ni vosa ni Kalou. Do you know that the word of God is very sharp and can change people's life? Kila sa na vosa ni Kalou e gata rawa ni vukicia na cola ni yacova. You are not changed because you go to university. Tamu vei au ni lai You are not changed because you are turaga ni koro, turaga ni mataqali. Tamu vei au ni o turaga ni koro. You can be changed because you receive the word of God. E rawa ni o vei au ni o ciqoma na vosa ni Kalou. Hallelujah. The sharpness, the penetration of the word of God. Na gata na kea hitavia na vosa ni Kalou. In Cana, in Galilee, you know the story when the wine finished. Ina vanua o Kana mai Kalili, kila sa ni talanoa na gauna oti kena waini. The Bible says that the mother came to Jesus. "Jesus, they run out of wine." Lako mai na yaqe koya vua, na waini e oti o. And Jesus said, "What is the matter to me and you? My time is not yet here." Koya o Jisu vua na caka bibi ta vua ko qini au, i bera ni cadra mai lequ gauna. Then after a while, Io sioni. I don't know how many hours. Ki tamu kila se vica na aua. I don't know how many minutes. Tamu kila se vica na miniti. But the Bible says that Jesus, after a while, Koya ni Vola Tabu ni osioni o Jisu. Jesus stood up A qai tu o Jisu. and came to the servants A qai lako vua ra dau ni veiqaravi. and tell the servants, "Fill up the jar with water." Koya vua ra dau ni veiqaravi, na saqa oqo. Fill up the jar with water. Tawa na wai. When the jar is filled, Ni vuqa o na saqa. Take the water to the one that look after the food. Ni vuqa o taki ko vua ko lewa ia koto na kana. Take it to him. Mutu ko vua. They pour water. Dova na wai. They take the water. A rukua na wai. They were coming to the person that looks after the food. Ra lako toka vua ko lewa ia na kana. When he tastes the wine, Ni tovolia na wai. the wine according to him, but according to the servant, it was the water. O koya kila se koya ni waini, o kuru na veiqaravi era kila sa koto ni wai. Hallelujah. The effectiveness of the word of God. Na kaikai na gata ni vosa ni Kalou. This man tastes the water and it was wine. O uma koya home na wai, io qai waini. Not just a normal wine. E tamu sa waini ga vavitalia. Not just a normal wine. Tamu sa waini vavitalia. He called the servant. He said, "Where is the master of this wedding? How can you give the wine that is little bit good, Now the wine, this wine is better than any other wine. Covi ruma na dau ni veiqaravi, o cei lewai ena hoqo? Na ca e holi koto ke na waini bura qai sitaku mai na waini vinata hila. Remember, brothers and sisters, the word of God is very effective to change anything to anything. Nanuma wekaqu, na vosa ni Kalou na kaikai e rawa ni veiutaki. The word of God can change your rebellious children. E rawa ni veiutaki ni ira na kwa hewa. The word of God can change your husband been committing adultery for the last 30 years. E rawa ni veiutaki na yalomuni se gone e lako koto na 30 na yabaki. You want change? Vinasea na veihau? You need the word. I kila vinasea na vosa. Only the word can change water into wine. Vosa ga ni Kalou e rawa ni veiutaki na wai me waini. Hallelujah. Can you remember the story? E rawa ni nanuma na italanoa? How can this wine come from water? Rawa vacava na waini me lako mai na wai? When it will take months and months to manufacture this grape's juice to wine. Na waini e qulu me vica vata na yabaki me qai rawa me waini. But because of the word, Bale sega na vosa. Because of the word, Bale sega na vosa. The sharpness, the effectiveness of his word. Na gata, na kaikai ni lewe vosa. Hallelujah. Are you looking for change? Vinasea na veihau? Are you trying to change? Mata veihau koto? Do you love change? Vinasea na veihau? You need the word. Ike gadreva na vosa. Some of us, we go to church, but we refuse to receive the word. Until the word comes, then the change will be seen. A vala gauna tsi lai lotu, tamuci iko mai na vosa ni Kalou. Ni We go to church on January. Tsi lai lotu na January. And February. February. And March. Tsi lai na March. And April. Epereli. And May. Vula May. And June. June. And July. July. We've been going to church every Sunday. Tsi qai lotu na 52 Tabu. Sundays. 52 Sundays in a year. 52 na iGatabu na. But there is no change. Kena veihau. We need the word. Gadrevi na vosa. The word can change that young man smoking marijuana. Na vosa e rawa ni veiutaki na. The word can change that man used to commit adultery to become a faithful husband. O iko e dau lako koto, e rawa ni veiutaki iko na vosa ni Kalou mo. Young people that you are sitting here, the word of God can continue to change you from good to best. In your work, in your school, because the word of God, you swallow the word of God that is being preached in your worship center, in your zone, in your region, because only the word of God can sustain you to make a change wherever you are. Vodokia na vosa ni Kalou, baleta na vosa ni Kalou e rawa ni taqomaki iko, veiutaki iko na vanua o iko. Hallelujah. Amen. A oca na saga na veisau, e sega ni dua tu na veisau, baleta na sega na vosa ni Kalou. NGOs, they are trying to make change. Can't. We can't change people until we use the word. Because we were created by the word. Tabu rawa ni veiutaki na icola ni sega na vosa ni Kalou, ni tu a buli ga ina vosa ni Kalou. Okay. If the car need repair, you don't take it to the refrigerator repair. Ko daki me vavinataki na motoka e tamula, o ko dau tara na fridge. You don't take it to those who manufacture the table and the chair and the settee. I tamukou ina volau ni tara teveli, tara settee. When you want to repair the car, you take it to the garage. Me vavinataki na motoka e lai na garage. We are created by the word. Tatou daru buli ena vosa ni Kalou. When we want to renew our life, when we want new life, we take ourselves to the word. Ni o vinaka na cola vou, ina mai iko ina vosa ni Kalou. Hallelujah. People are shouting and punching the air. We want change. We want change. Hallelujah. Sa cavu tiko ga qo na marijuana mai na 2006. Sa cavu tiko ga qo na 2020, 14 years later. From Kayasi, from Tunuloa, and from Kadavu. Why there is no change? Because there is no word of God. Government official that you are watching this clip, watching this television, without the word of God, kemudou na oca mai na cavu marijuana. We need the word of God because it will stop the people from planting marijuana. It will convince the people not to plant marijuana. It will convince the people not to sell marijuana, not to smoke marijuana. Testimonies after testimonies from young people in Tavua, in Ba, in Lautoka, in Nadi, in Nawaka. They are testifying about their parents. They are marijuana dealers. They were not changed because they were caught. They were not changed because they were closed up here or arrested and put in a cell. They were changed because they heard the word of God. Okay. How much it takes when I preach and somebody change? How much? I just preach from here. Somebody watching from home, somebody watching on television, somebody standing there and change. How much it cost? Zero. How much to go to the interior of Navosa to pull the marijuana? How many police? How many vehicle? How many drone to use? Tiko ga na inima, luvu na waqa. And in this case, the nima is the word of God. Talatala, every talatala of Christian churches, you have the answer in your mouth. To deal with criminal activities in our village, in our society. You have it. The word is the answer. Vosa ni Kalou na iyau ni taro ina leqa o tiko taqea koto. Hallelujah. Praise the Lord. So the change of water into wine, it's just a word. Fetch the water and take it to the master of ceremony. No factory, no grapes. Sa qai tale na kea volau ni cakacaka, sa qai tale ina koya. Just fetch the water from those jar and take it to the master of ceremony. Sotaki ga na wai, mutuko, vako e lewai ena hoqo. See the effectiveness of the word. Tou lewena kaikai ni vosa ni Kalou. Maybe I'm speaking to a man that your children are sitting here. I bara vo koto vei na tama ni koya, ko ra luve. Maybe I'm speaking to a parents that you love what the youth of New Methodist are doing. And your youth are smoking dope, standing on the road of Volivoli and Malevu and Vatukarasa at 10, 11 and midnight, breaking the curfew. We need the word. Gadrevi na vosa ni Kalou me veiuta kina ni taba ko yawa. Cucu na vica levu, hivi sara na 11 kei na bogi levu. Voro ke koto na lawa ni matanitu. Number two, I'm talking about the sharpness in the word of God. Vua koto na gata ni vosa ni Kalou. Number two, the Bible says that the word of God changed somebody that I explained earlier, Zacchaeus. Ko na vosa ni Kalou, ni vosa ni Kalou e veiuta kina o Sakiusa. His money does not change him. Na ilavo tamu veiuta kina. A lot of money from his salary. Levu na ilavo mai na lek veihaumi. Sa tu mada na kena isau qai driva tale tiko. E boso, e boso, e boso, e boso ko boto. Hallelujah. The money that he was receiving without the word of God is not enough. Ni lavo a ciqomi koto ni sika na vosa ni Kalou e tamu rosia. When you do things without the word, it'll be not enough. Ni o tarai na koya e lavele kei na vosa, ina tamu vacegu rewa. Holding position. Lemu na icucu. And the Bible says he looks after the tax, he's a chief tax collector. O koya na CEO ni kura na dau kumuni vacavacava. And the Bible says he was stealing. Driva. Instead of three quarter percent or quarter percent, he was deducting more than enough. E gulumia tale koto e ivisa na koya dodonu me gulumi na vacavacava. Hallelujah. He was not changed because he hold the position. Tabu vei au ko bale sara. He was not changed because a lot of money coming into his pocket. Tabu vei au bale sara. Oh, this is the last time I will steal. This is the last time that I'll perform the con man. This is the last time that I'll deduct more than enough. Every time he deduct, every time he steal, every time he con a person, does not stop him. He continue to do it. Veigauna taucoko e driva ke, tamu tarovi a maso ko na matatara koto ga. Until that day. Until that day. Me cadra mai na iga oni. Until that day. Cadra mai na iga oni. He saw Jesus. Na gauna tolovaka o Jisu. Jesus came. Lako mai o Jisu. And it was full of people. Ra o tu na icola. And he was climbing at a sycamore tree. Cake tiko koya na vu ni kai. Say the sycamore tree is here. Lotu na vu ni kai. And Jesus was coming from here. Taubale koto mai o Jisu. So when Jesus coming and talking to people, saying hello, hi. Vo koto Jisu vua na icola. And he was coming right up to where he was sitting. Cadra mai na vanua cake koto ke. He stopped. Cuva ilo Jisu. And he said, Zacchaeus, Ko koya, Sakiusa. Come. Bale mai ra. And hurry up. Vakatotohara. I'm coming to your home. Qai lai were. While he was trying to see Jesus, Jesus was coming to you. Ni gauna mata tolovaka toka Jisu. Every time you want to seek the Lord, the Lord will come to you. Gauna taucoko e vata na When you have in your heart to seek him, he will come to you. It depends what you are seeking. If you go to church because it's a Sunday, he will not come to you. If you go to church because you always go to church, because your father go to church, then Jesus will not come to you. He will only come to you if you are seeking him. And he said, "Come down, because I'm coming home." My coming home depends on your coming down. Nothing else changed this man, a con man, chief executive con man. Na drivadriva o, sikila tale na koya veiyautaki nia. It's funny, eh? But that's the real reality. Na koya dina. We can be holding position. Rawa ni nona levu icucu. Oh, hallelujah. We can be a Ratu or Bulou in the Nadroga province or Navosa province. Io, iko rawa ni hilavo na veiyagone na lecu e Hana. But only God knows where is your hand going to and pick the things that not supposed to be yours. Iko na veiyagone na Kalou e kila sa tahila ga na koya vanua. And that's why we need the word of God to come to you. O ni tsi gadrevi kena vo ni Kalou me lavo wako. You are fooling people around you. Varivari vei ira koto na Because of your position in the society. Baleta sa lemi cucu. You are fooling the people around you. Varivari vei ira koto na Because you have the authority to do it. Baleta sa novu wako na kaikai. You are using your authority in a different way. Vagataki na koto levu vatulewa. In the FICAC term, it says abuse of authority. O ni na koya koya, ena ivacala ni koto na icucu. Maybe I'm speaking to one market vendor. Vua koto vei na dau volivolitaki. You steal your product and come and sell it here. Driva ma o qai lami volitaki nia. And that's why God will never meet you. O ni e vu e tamu hotaki ko kei na Kalou. And maybe I'm speaking to a rugby player walking by. Vua koto vei na dau waqe, tako koto. Hallelujah. The things that you are trying to achieve will never come to pass. Kua tucake i vina se na tamu caka. Until and unless Vavohara. you allow Jesus to come to your home. Vatarai o Jisu. Until and unless Vavohara. you seek for God to speak into your life. Vadani o Jisu me voho ina lemu cola. And he will tell you, "You come down." Ena koya vako, "Hiro ma." Come down. Hiro ma. Come down. Hiro ma. Because I'm coming home. Qi lako tou i were. Give a mighty hand clap to the Lord. Vaotaki na Turaga. The third and the last one. Kei katolu kei osiosi. The third and the last one. Katolu kei osiosi. Hallelujah. Not only change water into wine. Tamu veiyautaki na ga na wai me waini. Not only change wisdom and position to be humble, come down. Tamu veiyautaki na vuku na icucu me lami ra. He also spoke to the brokenness to rise. O koya e vua ga vua ra na takwara, vua ra na lavele me ra laca kina. Rogoca, na vosa ni Kalou na kena gagata, kevaka au na vakatotolotaka. Na kena gagata, e veisautaka na ka kece ga e rawa ni veisau. Kei na ka e sega ni rawa ni veisau. Vosa ni Kalou e rawa ni veisautaka. Emeni? Kena ikarua, e rawa ni vakalolovirataka na ka sa rui cecere, qacikacia, dokadoka. To humble down. And also, o ratou veitaravi tu ga ga, Joni 2, Joni 3, kei na Joni 4. Emeni. Na Joni 3, au vakayagataka tiko na itutu nei Sakiusa. E tautauvata ga kei Nikotimo. Emeni. Nikotimo, lako sobu mada mai, lako sobu mada mai. Lako mai, mai. Tamada, tamada. Sa totoka nomu robe, sa totoka nomu kote, sa totoka na Farisi, sa totoka nomu kila ka. Tamada, tamada, tamada. Tamada. Emeni. Now, the third one, John 4, a woman, already five husband, broken marriages. She's staying with the sixth, not marriage. Ke bale rau vatevoro tiko, rau vakasuva tiko, se rau vanadroga tiko. Vadewataka mada. Kai ka va ho ni e hili na lewa, lima osi o na lesi gone, ka ono rau na vata koto. Rubara laha koto vavu na halu. Amen. Because of that lifestyle, she cannot come to the open with other women. That's why she will come to the well at midday, round about this time. Go, maybe about to go. 12, 1, 2. The time that is hot, nobody will be in the well to fetch water. Everybody will wait for 4, 5 when the sun goes down and cool. She knew she's the talk of the town. Qori na marama dau driva tagane qori. Sa voroka oti e lima, rau baci tiko vata tale kei dua, a kena ikaono. Qori, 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 qori. Haleluya. Na gagata kei na momoto ni vosa ni Kalou e rawa ni laveta mai e dua mai na ikuvukuvu ni soso se na isovosovo ni benu. E biuta sobu o koya tiko i cake, qai laveta mai o koya tiko i ra. Hallelujah. When the Bible says the word of God is life, powerful, sharper. E coka sara ga na uto ni ka e vunitaki tu. Everything that was hidden, everything that we tried to hide. Tamuria sara ga na koya e cuvataki, ena koya i mata, cuvataki na koto qo na vo ni Kalou. When Jesus was sitting at the well, tadra koto Jisu ina tobu. This woman came along. Lama na lewa o. Hey, one man there. Kila na se gone tadra koto. Oh, good. It's not a woman, it's a man. Oh, vinaka sara ga. If it's a woman, she will tell a story. Oh, ko da ke lewa. If she's a woman, she will go and slander and bicker and gossip. Ko da kina lewa o na lai koi. Oh, he's a man. Oh, e vinaka koya ni se gone. So he comes to the well. Lama ina tobu. And want to fetch water. Lako mai me lamitaki. Then suddenly, gauna vata oni, somebody that is concerned about her life. Hile kawa ina lewa. He knew the ABC of her life. Kila sa wina na mataiyayawa ni lewa cola. You know, whether you sitting here, God knows the ABC of your life. Lemu tadra nikua kila sa na Kalou e kila sa na mataiyayawa ni lewa cola. You can hide with your clothes. Rawa ni cuva ni yalemu. You can hide with your earring. Rawa ni cuva ni yalemu sau. You can hide with your hair. Mu ulu, lemu isala, rawa ni cuva ni ko. But God sees the ABC to Z of your life. Kalou e kila sa na mataiyayawa ni lemu cola. Woman. Lewa. Oh. Woman. Lewa. Can I have a cup of water? Rawa ni hili na mequ wai. How can you speak to me? See, because of the anger, she's been attacked so many times. Rarawa. How can you speak to me? Don't you know? Na cau iko mo vuavu au. Because of the brokenness, she always ready to defend. Because so many broken. Na madila, lai tavi qo koya me dau taqomaki kina. Maybe a woman that you watching, listening today. O iko hili na lewa i vakarorogo. It's very difficult to forgive your husband, to go forgive your sons, to forgive your daughters because of the hurt that you carry. Dredre mo veivakaosi, bale sa na madila i dagi a wavoki. Jesus know everything that you going through. Jisu e kila sa taucoko na ka o hitavia. Just be ready to receive. Cuva rau mo ciqomia nikua. Rawa vakacava ni ko vosa vei au ni o yau marama ni Samaria, iko kai Jutia? Jesus said, "Woman, if you only know the love of God and the one that is speaking to you." Lewa, mo kila sa ga na loloma ni Kalou. If you only know Sigatoka, the word of God is preached from here. Kila sa ga Sigatoka na vosa ni Kalou. And the love of God demonstrate here. Loloma ni Kalou. The setup and the chairs. Na cuvacuva e laco. All the young people, they fast and pray for their item because of the presentation. Some will be standing from afar, bickering and slandering, saying so many things because you judge the things of God from the standard of the world. Iki tola cumala, tola vuravura, mo qai vakalewe cuma na koya tara co. If there was a worldly group here, Kei la mata era vavuravura kei. Seni Leba, Seni Rosi, Kabu ni Delaicava. Nobody will say any negative word. Sika hila na voha. Because you are the same spirit with those that are singing. Bale sa mu yalo e tautauvata kei ira na laga here koto. But because these people, they fast and pray and they sing the word of God. Ni ra lolo ra mau ra qai. If you utter anything negative, it means your spirit and the spirit that is been here is so different and opposite. Ni o valelewa koto mai na yalo kei na yalo ki qo, hila tamani juijui levu. That's why Jesus came. He knew. He sent them to town. Lako mai o Jisu, vatalasi ira tisaipeli. And Jesus said, "Lewa, if you only know the love of God and the one that is speaking to you now." Mulau, mo kila sara ga na loloma ni Kalou, koya vakakoto vua ko. Oh, then another level that she was wearing. What do you think? You're better than Jacob, our grandfather? Ila tale ke vatagedegede, ke vinaka cake mai. The water that you try to give me, and the water you're talking about, you are saying that you're better than Jacob and Isaac and Abraham, our father. She was lecturing the lecturer. Matavunautaki ni o koya ko na dau vunau. And Jesus said, "Lewa, the water that you drink from here will make you thirst again. The more that you come here, you'll continue to come here. But the water that I'll give to you, it's a spring of water into this life and to the other life." Now, his temper comes down. "I want to drink that water." That's the water that I need to drink. My brokenness. I've been rejected. Five men kicked me out. I'm staying with the sixth one. Very soon he'll going to kick me out again. Give me that water to quench the lasting pain that I carry through every day of my life. Jesus said, "Go, there's a condition. Go and get your husband." Koya na lewa o Jisu, Turaga, na dredre na takwara qi dagi atu na vica vata na higa. Ni qo rogo levu vakamacalataki kina na wai oqo, qi kere vei na wai oqo, qi ko Jisu. Kila ga na condition qi lewa ko, la, li me mali musi gone. Then the woman said, "I'm not married." Koya na lewa, qi tamu, vamau. Jesus said, "Huh? You are right in saying that you are not married. But the truth is, you already have five broken marriages. The one that you are staying with is not your husband. So you are right in what you are saying, but this is the truth." Donu na koi koya ni lima i noqeru koto, io o na jina, ka ono o, tamu sa limisi gone. A woman said, "Then you are a prophet." Ko na lewa, iko na parofita? Then you are a prophet. Iko na parofita. We knew prophet. We used to worship in this mountain. You Jews, he said, in Jerusalem. Because I want the healing into the brokenness for so, so many years. Qi vinasea na veivakacolai ina manji loko qi dagi atu na vica vata na yabaki. Jesus said, "God is spirit. For those that worship him must worship him in truth and in spirit. You Samaritan, you worship here. We Jews, we worship in Jerusalem. You Samaritan, you don't know the God that you serve. We know that the time will come, we'll rise. Yeah, that day is now." God is speaking to anyone. Kalou e vosa koto. The sharpness of his word can deliver you right now. Gata ni lewa era ni vacola ni kora ga. Right now. Nikua. Not just a Youth for Christ program in Sigatoka. Tamu sa gale drai tuvatuva, tuvatuva na. God can heal a person right here. Veivacolai ni Kalou nikua. For so long you've been seeking and asking and searching. Today is the day that God will deliver you from the sickness that you carry. Nikua, na Kalou na vacola ni ko ina. About 3 hours ago, we came and bought some food from Chicken Express to the boys at the hotel. 3 na aua osi, macu kele koto na Chicken Express. There was this young man with a cap. Kila na uravu e tu koto vaisala. Just outside the Chicken Express on the other side of the building. Chicken Express ga i rogo. He came and said, "Talatala, bula vinaka." Vacola se ko. I said, "Oh, praise the Lord, bula vinaka." And he was standing there, going in and out of that shop. O koya e vihitaki koto ina store ni na lewa mai vacola. When we wait for about 20 minutes, 25 minutes or 30 minutes, Via tu e vaha le he was standing there, go in and out. Tu koto, ira yaloga, ira. Then suddenly he came close and said, "I got a big boil in my stomach." O se na qi voleka mai vo talatala, qi kua va, ila na Talatala, can you pray for me? Me qu maulaki re na homo. I said, "Pull up your T-shirt." And I touched the boil. Bisa cake levu sikeleti me qu dere ya na homo. That's the reason I'm standing here. Ni qu tutu o bale sia. See, God is coming to you through His word. In whatever situation that you're going through. I don't know, maybe a boil, maybe diabetes, maybe high blood pressure, maybe heart attack, maybe kidney. I don't know what you're going through. But what I know, that God come to seek and to save those that are lost. And you can be that person. You can be sitting at the bus stand. You can be sitting in the bus. You can be sitting at the market. Or maybe you just standing around this corridor. Just like this woman that he accept what Jesus said. The woman that they always gossip. The woman that they always talk about. She came to the village and say the good news. The whole village believe her. The whole village believe her. The woman that they gossip. The woman that they slander. The woman that they talk about. The topic of the town becomes a source of life. Because she received Jesus and His word. Can happen to anybody here. May God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Bless His word. Kua ni lako cake mai ke ko New Methodist. Matai ni veisureti vei iko sega ni lewe ni lotu ni New Methodist. Ke ko varogo tiko mai na makete, ko vakila ni nomu na vosa ni Kalou. You just feel that the word is yours. Mai, lako mai. Nikua ena vakayacori kina na veivakabulai. Tauvimate vakayalo, tauvimate vakayago. Cauravou, va three quarter. Cauravou, lesu mai na rara ni qito. Cauravou, vakarau lako tiko i qito. Gone yalewa mai volivoli. Matai ni veisureti, e nomuni sega ni lewe ni lotu mai. Kua ni madua. Dua na marama tiko mai na bus stand, dua na marama volivolitaki. Volitaki bu, volitaki sila, volitaki tavioka, volitaki bele, volitaki kumala, volitaki vudi, volitaki jinja. Mai. Biuta tu mada qori, lako mai. Haleluya. Haleluya. Dua e cakacaka, sa biu na cakacaka. You used to work in the Fijian, in the Outrigger, Naviti. I invite you to come now. Mai. Lako sara ga mai qo. Dua na turaga. Sotava na dredre. Lako mai volivoli, lako mai Sigatoka. Lako mai Nasama, lako mai Kulukulu. Lako mai Nayavuyavu, lako mai Cuvu. Haleluya. Lako mai Korotogo. Lako mai Nayawa. Lako mai Malevu. Lako mai Vatukarasa. Haleluya. Ke ko sega ni lewe ni lotu, matai ni veisureti sa nomu. Haleluya. Kua ni madua mai. Totolo ga ni nomu lako mai. Marama oqo sega tale ni qai tu vakadua. Thank you, Jesus. Sureti kedatou na italatala mai duri liu qo. Talatala qase. Associate talatala qase mai. Tou vakarau veimasulaki nikua. Haleluya. Ke ko sega ni lewe ni lotu, lotu Wesele, se ko lotu Katolika, se ko lotu Kavitu, se ko Penitiko, vakataki keitou. Sa tu ga i vale. Mai, sega ni dua e vakuai, lako cake mai, kua ni ko rere, kua ni ko madua. Ena sotavi iko na Kalou. Mai, toso mai, toso mai. Talatala qase. Keda na qaravi ira, kedatou tiko nikua na veiqaravi. Karua ni veisureti vei ira kece na youth ni New Methodist. Mai duri Cakudra, era sa duri tu qo. Cakudra. Haleluya. Kena ikatolu, lewe ni lotu. Cakudra na youth. Haleluya. A kuria tale na veisureti ena siga levu na ni siga nikua, turaga kei na marama. Cauravou kei na goneyalewa, vanua cava ni duri tiko kina qori. Sa vosa oti na Kalou vei kedaru ena mataka ni siga nikua. Lako mai vei Jisu. Haleluya. Kauta mai na nomu leqa, kauta mai na nomu dredre, kauta mai na nomu tavutu, na nomu ulunivanua vei Jisu. Haleluya. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Kevaka iko sa tiko na icabocabo ni soro, kakua ni galu, tagici koya. Dolava na mata ni yalomu vei Jisu. O koya e kila na nomu leqa, o koya e kila na nomu dredre, o koya e kila na ka iko lako curuma. Ena mataka vinaka ni siga nikua, o koya na sotavi iko, o koya na karoni iko, o koya na vakatoni iko. Ena mataka vinaka ni siga nidai, nomu itavi, dolava na mata ni yalomu vei koya. Haleluya. Ena mataka vinaka ni siga nidai. Haleluya. Kakua ni maduataka e dua. Kakua ni kauaitaki koya tiko e yasamu. Nomu itavi, dolavi iko vua na Kalou. Haleluya. Baleta o koya ena sauma vata vei iko na ka iko gadreva. Ena mataka vinaka ni siga nidai. Draki vinaka se draki ca, ulunivanua tavutu se tao, kauta mai vei Jisu na wekaqu. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Dredre cava tiko qori, dredre cava tiko qori, dolava na mata ni yalomu vei Jisu. Haleluya. Ena mataka vinaka ni siga nidai. Ni ko sa tiko na icabocabo ni soro, dolava na mata ni yalomu vei koya ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. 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 Vei kemuni sa tiko na icabocabo ni soro. Haleluya. Sureti iko, mada murimuri au mada ga na qaqa ni masu. Masu ni veivutuni, masu ni vakatusa. Haleluya. Cavuikalawa iko sa cavuikalawa kina. Vakabauta, vakadinadinataka Na Kalou, na Gone Turaga o Jisu kei na nona vosa ena sereki iko, ena vakatawani iko, ena kauti iko lesu tale i vale. Veisereki na veivakabulai, na tauvimate ena mataka vinaka ni siga nikua. Sureti iko, vakadadamuria mada ga ena masu ni veivutuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga Jisu, au vakavinavinakataka na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. E kunei au, e dikevi au ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Au sa ciqoma me sa noqu. Nomuni vosa au vakabauta. Ena kauta mai vei au na bula, kauta mai vei au na veisereki, kauta mai vei au na veivakararamataki, ena kauta mai vei au na veivagalalataki kei na sautu ena mataka vinaka ni siga. Au sa dolavi au vei kemuni. Au sa soli au taucoko vei kemuni. Turaga Jisu, ni mai dabe tale ena idabedabe ni veiliutaki ena noqu bula. Ni mai tawani au, ni mai noqu Turaga, ni mai noqu Tui, ni mai noqu iVakabula ena mataka ni siga nikua. Oqori na noqu masu, sega tale ni dua na yaca, ena yacamuni ga Jisu, noqu Turaga, noqu iVakabula, talai dina e duadua. Vakacomocomotaka sara na Kalou. Haleluya. Ena mataka ni siga nikua, au na sureti kemudou na italatala qase, dou mai masulaki ga yani. Haleluya. Koya ga e laveta tu na ligana, masulaki koya. Ulunivanua, na tavutu, na tauvimate, vaqa na cakacaka, dredre tiko mai vale. Haleluya. Laveta na ligamu ke vakavinakataka mo masulaki. Me ratou qaravi iko na liga ni veiqaravi na italatala qase. Haleluya. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Dolava tiko na mata ni yalomu, vakabauta. Vakabauta. Nona vosa sa rogo vei kedaru ena mataka nikua. Ciqoma, vakadinadinataka na veisereki. Nona veivakabulai na Kalou vei iko. Nikua na kena siga, daidai na kena siga. Daidai na kena siga. Daidai na siga ni bula. Daidai na siga ni veisereki. Daidai na siga ni veivakabulai. Ena mataka ni siga. Vakabauta, ciqoma. Ciqoma na nomu. Laki vinaka se laki ca. Nomu Turaga, nomu iVakabula o Jisu. Ena sereki iko. Ena vakaukauwataki iko. Haleluya. Ena mataka ni siga. Vakabauta, ciqoma. Ciqoma na veivakarautaki. Ciqoma na bula. Ciqoma na veisereki. Ciqoma na veivakarautaki. Dina, kauta na vosa. Bula biligi, bula beci, bula mavoa. Sota kei Jisu. Kauta mai na bula na inuinui vou. Haleluya. Ena mataka ni siga nikua. Na wekaqu, vinaka vakalevu. Ni ko sa masulaki oti, sa qaravi oti. Haleluya. Tomani iratou mada ga na sere. Vakavinavinakataka na Kalou. Yaloyalo tu mada ga vua e loma. Veisereki, na veivakabulai sa nomu ena mataka ni siga. Oh, we praise your mighty name. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vinaka vakalevu. Haleluya. Vakabauta na Gone Turaga o Jisu. Haleluya. Sureti kemudou na liga ni veiqaravi. Kevaka iko sega ni lewe ni soqosoqo lotu. Haleluya. Tiko ena so na liga ni veiqaravi. Haleluya. Me lai taura eso na nomuni itukutuku. Keitou vinakata me keitou vakavinavinaka ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Kemudou na lewe ni soqosoqo lotu. Kemudou na so na liga ni veiqaravi sa tiko. Haleluya. Vei kemuni na lewe ni soqosoqo lotu, lave na ligamu. Kevaka o sa bera ni masulaki. Haleluya. Vakabauta na Kalou. Koya na veisereki ni vakabulai ni nomu bula. Haleluya. Ena mataka ni siga nikua. Vakabauta, ciqoma na nona vosa. Ciqoma na kaukauwa. Ciqoma na nona vosa. Rogo vei kedaru. Ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Tovolei Jisu. Sega ni se bau. Hallelujah. Drau se bera ni qaravi, lave tiko na ligamu. Hallelujah. Vakabauta, vakabauta, ciqoma. Ciqoma tiko na nona ilumu, ciqoma tiko na nona ivakavakava. Ciqoma na veisereki ni Kalou. Bili me saumi. Tu vei so na ka e tao tiko mai. Dredre tiko na veilomani vakaveiwatini. Ciqoma. Ciqoma na nona vosa. Ena matanitu. Oh, hallelujah. We praise your mighty name. Hallelujah. Au sa masulaki oti. Tamani iratou na matasere. Vakavinavinaka na Kalou ena matasere. Vakavinavinaka na nona vosa. Vakavinavinaka na nona sereki. Vakavinavinaka na nona ivakabulai. Ena matanitu. Hallelujah. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Io. Jiova na neimami Kalou, mami vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nona bula era vakaio ki na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu na bula. Vinaka vakalevu na veivakataucokotaki. Vinaka vakalevu na vuavuai. Vinaka vakalevu na sautu, na saulagilagi. Ni ra na suka ena siga vinaka nikua, era na vakila e dua na bula vou, dua na bula ni veisereki, e dua na bula ni veivakaukauwataki. Era na kauta na nodra vale, nodra itikotiko ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na dina ni nomuni vosa. Haleluya. Nomuni vosa sa kauta mai na bula vei ira. Era na vakadinadinataka. Era na sega ni guilecava na siga nikua. Baleta ni ra cakava kina e dua na cavuikalawa vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Mami sa vosa vinaka na nodra bula. Veivakarautaki na loma ni vuvale. Veivakarautaki na cakacaka. Veilomani mai veitaki na mai vale. O na tauvimate sa lako ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Yaca ni bula na yaca i Jisu. Na yaca ni veisereki na yaca i Jisu. E sa nodra, era sa vakaivotavota kina Turaga ena mataka vinaka ni siga nikua. Mami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na set up. Vinaka vakalevu Turaga na veika sa mai qaravi. Vinaka vakalevu Turaga na veikona vava ni vale oqo. Nomuni vosa sa kabita tu na veivanua oqo. Kei ira na tavale gaunisala, kei ira na vodo tiko na basi, era sa rogoca na nomuni vosa. Vinaka vakalevu Turaga, ni ra na qai lai cakava kina e dua na cavuikalawa, era na qai lai cakava kina e dua na digidigi, me ra lesu vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka, lagilagi, na rokovi, na dokai, vosa vinakataki me nomuni tiko ga. Masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula talei dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Vakacoqacoqataka sara na Kalou. Haleluya, ena mataka vinaka ni siga nikua. Au na sureti iratou na matasere, dua mada na sere vei keda. Cavuti na vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, kemuni tiko vata kei keda ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Sa sereki tu e lai. Sa sereki tu e lai. Sa sereki tu e lai ena vukumu. Sa sereki tu e lai. Sa sereki tu e lai. Sa sereki tu e lai ena vukumuni. Sa sereki tu e lai. Sa sereki tu e lai. Sa sereki tu e lai ena vukumuni. Sa sereki tu e lai. Sa sereki tu e lai. Sa sereki tu e lai ena vukumuni. Noqu vinaka sa i Jisu, yo, yo. Noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu, na nona Tui na Tui. Noqu